Belav dike herdem perwerdeya Îslamê. طب نرجع لبدايتنا دكتور. Hûn baş in va em li Komeleya Şêx Meşûqê Xeznewî ne, Komeleya Xêrxwaziya Şêx Meşûq Xeznewî. Va em hatine gel wan û me va em alîkar in bi wan re. Xwedê Teala qebûl bike. Sax bî Seyda. Spasiya we dikim. Saeta hewa jî xweş, Rehmendê bavê hewa, saeta mala Kurd jî xweş, Cemîya Codîka jî xweş, saeta hewa. Saeta we jî xweş, ev kar û rehetbûna we yanî bi rastî tiştekî gelekî pîroz e ji miletê me re, taybet miletê me yê Ewropa gitên bîra wan miletê wan î vê de. Min spasiya gişa dikir, min spasiya ji xwe Şêx Murşid texsîr nekir, saeta we jî xweş, maliya we taybet. Spasiya vê muessesa Şêx Mehşûq Xilxiznewî dikin vê alîkariya wî bi me kirin û kurdar kirin û spasiya mala kurda jî dikin ev alîkariya musaada ki bi alemê re kirin spas û hezar spas. Ey bulbulê dilşadî hela wer bike fîxan. Derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Gorîn te bikin cerg û dil û mêlak û himcan. Dengê te yî xweştir ji ney û nay û bilûr e. Sêhawaz e dengek ji sirra bayê siba ye. Avê dî ji dengê xweşîna dehl û reza ye. Avê sisiya ji behna şemamok û gula ye. Lewra ku li dinê tu bi nav û çi meşhûr î. Karwanê me wa bi rêketî lê şevreş û tarî. Sermayên di reşkuliyê di berfê her dibarî. Bahoz e şelapek têne kurd ji her çar kenarî. Barê me welat e ey heval riya me dûr e. Çarhawir me diz û keleş in tevbûne dijmin. Me ji hev re diqefêlin ber bi ber heyf û mixabin. Qet çar û umîda me nemaye bilbilê min. Meydan e ji bo hirç û çeqel gurz û rezûr e. Meydan e ji bo hirç û çeqel rovî û keftar. Gorîn te me ey bilbil ji serdarê tu werxwar. Da tek e mijûl bin bi xwe çend rojên di dijwar. Îro li me ferman e li ser gerdenê şûr e. Destê tewqeyê îro ku em herdu bidin hev. Çend sal û zeman in di xerab jîn em digel hev. Dinya bi xwe dewran e bizan geh roj e geh şev, geh tarî û dûman e we geh rewşen û nûr e. Dîna xwe bide nik bayê barîn ey birader. Stêra sibehê îro ji şerqê li me da der. Rewşenbîrên Kurdistan bi carek wê seranser. Nîşana sibê ye, fereca xêrê ne dûr e. Piştê wê sitêrê xwe berbanga sibê ye. Wê rojê li rohrî têkevî şûna şevê ye. Karwanê we bigihê mirad û meqsedê ye. Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we, hûn bi xêr û xweşî hatin vê bernama ku îro me hazir kiriye bi navê Têkiliya di navbera DAIŞ û pirtûkên fiqhê û ferq û cudayiya di navbeyna şerîet û fiqhê de. Hêvîdar im ku ev mesele em karibin baş ronî bikin. Welakin di destpêkê de îro 22 sal derbas dibin ser wefata Seydayê Tîrêj, ji Xwedayê mezin dixwazin ku cihî wî na cinnet bê, Xwedê Teala meqamî wî na alî bike li biheştê, Xwedê Teala rehma xwe lê bike înşaellah. Xwişk û birayên hêja, ev mesela ku em pê diaxivin, mesela têkiliya di navbeyna DAIŞ û pirtûkên fiqhê. Ew mesela ku berî çend roja hate îtharekirin, di wê muşareka mi de em bêjin, di bernamicê ku rojane di meha Remezana pîroz de tê weşandin li ser qanala Rûdaw, di wî bernamî de jî Seydak, Melak, zanyarekî ayîn cihê îhtîram û qedrê xwe bû, li gel pisporekî civaknas û ilmê nefs jî hazir bû. Di wir de axiftinekî min derbas dibe. Ew axiftin jî demê ku ez dibêjim ku ewqa karê ku DAIŞ kiriye bingehê wêna di pirtûkê me yî fiqhê de hene. We berî ku em vê meselê şirove bikin, bidine xuyakirin, hez dikim careke dî em herin li wê parçe vîdeoyê guhdar bikin, ewa ku ez wê meselê tênime ziman ji ber ku xeleka îro ev civata me ku em vê meselê xweşkahî bidine şirovekirin. Di destpêkê de kerem kin ku em li wê parçe vîdeoyê guhdar bikin. Ew karê ku DAIŞ kir yek bi yek îcram û xirabî û kuştin û sebî û keçî xelkî birevînin û bikine cariye hemû mustenedatî wîna di kîtabê me yê fiqhî de hene yan nînin? Belê wella hene. Ev axiftina ku li ser zimanê min hat di wê xeleka ku li ser qanala Rûdaw hate weşandin. و gelek dost, gelek heval, gelek ehbab ev axiftin ji wan re xerîb hat. Mane ecêmayî ev gotin çawa tê gotin. Belkî hinek îstixraba wa jî goş kesatîkî mîna min ev axiftin derket. Wa ji ber ku tebîeta beramicê tilfizyonê û nexasim wextê ku çend mêhvan li gel însan hebin, wextê xelekê 45 deqe ne li gel sê kesa li gel yekî ku pêşkêşvan çar kes, wextê bernamê têrê nake ku mirov wê meselê xweşikahî bidê şirovekirin û tefasîlê vê meselê bêne ziman. Ji ber vê yekê ev civîna me îro, ev xeleka îro ku em bêne ziman, ev rûniştina me îro ji bo xatirê ku ez heqîqeta vê gotina ku min anî ziman wa ku niha we lê guhdar kir ez bên me wicûdê. Welakin berî ku mirov derbasî vê meselê bibe û ez ji we re vê meselê bi xweşikahî bidime şirovekirin, çend bingeh, çend xal hene gerek ez bênime ziman û berî ku em behsa van babeta bikin. Xala yekem ku dost û hevalên ku li me guhdar dikin, hêvî dikim ku hûn niha ji me fêm bikin, ev rûniştina me îro rûniştinekî îlmî ye, rûniştinekî tehlîlî ye, ne rûniştinekî we'zî ye. Yanî ne ku ez ê we'za bikim yan jî ez ê xutbekê bixwînim, na. Ev na rûniştinekî tehlîlî ye ku em van çîroka bidine xuyakirin, em esasê vê meselê bêne ziman, em şirove bikin, em pirtûkê fiqhê bixwînin. Ji ber vê yekê xeleka îro wê xelekekî dirêj bê û hêvîdar im ji wan kesên ku yanî nêta wî heye ku rexnê li min bike, hêviya min ji wî ew e ku bêhna xwe fire bike heta ku li xelekê temamî guhdar bike, ji ber ku em meselekî gelekî giring têne ziman, eger însan li parçekî guhdar bikir dibê ku mesaîlên giring piştî wên gotinê ji ber destî wî na winda bê. Ji ber vê yekê yanî hêviya min ji wan kesa ew e ku win baş li xelekê guhdar bikin, win li xelekê jî tevayî guhdar bikin, ji ber ku ez ê di tişta bênime ziman. Di xeleka îro de ez ê di tişta bênime ziman. Ya yekem rastiya gotina ku ez dibêjim ku DAIŞ ji hindir wê pirtûkê mey fiqhê derketine, ji pirtûkê mey turathê derketine. Ev bingehê yekem ku ez ê heqîqeta wêna bi pirtûka zêdeyên me xuya kirin. Xala diduwa ez ê ênime ziman. Çima ez vê meselê tênime ziman? Yanî ji bo çi ez cilikê li ser vê meselê radikim? Ev tiştê ku veşartî bû çima ez didime xuyakirin? Fe ev her du xal, xala ewil ku ez heqîqeta derketina DAIŞ di nav pirtûkê mey fiqhê de bidime xuyakirin, dido Çima ez vê meselê dikim û çima ez cilikê li ser vê meselê radikim, ev her du tiştên ku di xeleka îro de bêne ziman. Ji ber wê yekê ez ji dost û hevala jî dixwazim yanî behwer kin ez ê nikaribim li komontarê we û telîqê we mutabee bikim. Fe ew ê ku dixwazê sixêfa bikê bere sixêfê xwe bikê û ê xeberê xwe dixwazê bikê bere bikê ji ber ku rastî wextê min nîne ku ez bersiva wan telîqa bidim ji ber ku ez di meselekî gelekî giring de diaxivim. Wextê ku di esnaê axiftinê de ez rabim her min li telîqa jî guhdar bikim û ez telîqa bixwênim Teselsula efkarê min wê ê qutkirin û wê babet jî jevdû bikevê. Ji ber wê yekê ez daxwaza lêborînê dikim ji hemin kesa, ew kesê ku dixwazê pesnekê bidê û ew kesê ku dixwazê rexnê bikê û ew kesê ku dixwazê xeber û sixêfa jî bikê. Daxwaza lêborînê dikim ez ê nikaribim waqan telîq û komontarê we bixwênim, destê we ji we re di telîqata de, di komontara de hûn çi dixwazin bêjin bêjin, Axiftina min ji wan kesê munsif re ye ku li xelekê tevayî guhdar bikin. Bingehê di duwa, muqeddîma di duwa ku ez bên me ziman berî ku em derbasî babetê bibin, we di wir de ez ê bersiva yanî babeta di duwa bibin, çima ez vê meseleyê tênime ziman? Çima ez cilikê li ser vî tiştê veşartî ez radikim? Ji ber ku ev babet gelî dost û heval e, ez dixwazim dînê xwe biparêzim. Ev ola ku ez pê behwermend im, ev ola ku ez jê hez dikim, ev ola ku ez muftexir im şikir ji Xwedê re ku ez musulman im ji ummeta ku îmanê tênê bi Qur'ana pîroz û bi pêxember Muhammed eleyhi selatû weselam, gelek qirêj, gelek gemar li derdora wêna çêbûye, fe ez dixwazim dîfaa dînê xwe bikim wek mirovekî behwermend. Di heman weqt de jî weke erkek, wek wacibek di sukra min de wek murşidê kurê şehîd Me'şûqê Xeznewî ji bo parastina netewî ya Kurd û Kurdistanî ku ez vê meselê bidime xuyakirin, ji bo xatirê ku ew kesê ku van pirtûka dixwênê ji wan gêncê Kurda şiyarî xwe bê nekevê wê qirêjê de nekevê wê gemarê de. Ji ber ku. Ez wek însanekî vî karî olî dikim, ez bi xwe jî şahid im li ser gelek malbata bi taybet di Nerwc de, ez şahid im li ser hin malbata mixabin zarokê we ketine bîn tesîra van fikr û ramana de, evê ku ne ola îslamiyetê ye, evê ku di hindir wê pirtûkê fiqhê de heye ku ji welatê Nerwcê derketin, çûne raştine çek û sîlah li gel DAIŞ'î û ew çek bi kar anîn di wecihê birayê xwe yê Kurd de di Kobanê de. Ji ber vê yekê wekî erkekî, wekî wacibekî di bin parastina netewî ya Kurdî û Kurdistanî ku ez cilikê li ser van mesela rakim, ez bidime xuyakirin ji bo xatirê ku gêncekî mî Kurd behwermend e, hijêkirina wî ji dînê wî re bêsînor e, hezkirina wî ji Qur'ana pîroz û ji pêxemberî wî re bêsînor e û bijî jê re, lê ji tirsa ku bikeve bin siha wî mêjiyê qirêjî û gemar ku bibe dijminê miletê xwe, ev erkeke, wacibeke di sukra min de ku ez heqîqeta vê meselê bidime xuyakirin. Xeyrî min di berkî dibêje na na behsa van çîroka neke, behsa van mesela neke berveşartî bê. Ez ji van kesa re jî dibêjim, mixabin ev mesela ku hûn dikin, ku hûn heqîqetê didine windakirin, hûn heqîqetê didine veşartin, tevlû ku hûn tênine ziman, hûn dibê DAIŞ ne baş in, DAIŞ mêjîkî xirabe ye, DAIŞ gemarî ye, tevlû ku gelek cara di hûn tênine ziman ku em ê şerê DAIŞ jî bikin, rast e hûn wê tênine ziman. Lê win dergehê ku mirov çawa bibê DAIŞ mixabin win wî derî nadarin. Yanî hûn ê ên ne ziman, hûn ê bê DAIŞ ne îslam a. DAIŞ ne bi ayetên Qur'ana pîroz dikê. DAIŞ fikrekî muteterif e. DAIŞ xaricî ne û xewaricê esr in. Jê zêdetir hûn ê hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam jî hûn ê ênine ziman, eger hûn liqayî van kesa bûn, şerê wa bikin, wa bidine kuştin, ji ber ku di kuştina van kesê mêjî gemar de xêr û ecir ji we re heye, hûn ê vê hem ênine meselê. Lê di eynê weqt de ewa ku mirov dikê DAIŞ, ewa ku gêncê we teslîmî van grûpê mêjî qirêj û gemar dikê, hûn diveşêrin. Ji ber wê yekê hûn derî vekirî dihêlin ku sibe DAIŞ û MAIŞ û CAHIŞ were meydanê û sibe jî gazina nekin wextê ku hûn heqîqeta vê meselê neyîne ziman hûn bi erk û wacibê xwe hem olî hem netewî hûn neyîne ziman hûn heqîqeta van gotina hûn nedine xuyakirin ji miletê xwe re, ji wan gêncê behwermend, dîndar, hezkiriyê Xwedê û pêxember ku win wana şiyar bikin, win bala wana bikişênin ser van gotinên ku mirov dikine dijminê miletê xwe û dijminê însaniyetê tevî hinganê mixabin daxwaza lêborînê dikim, karê we Bertelefî diçê demê ku hûn bêjin DAIŞ ne îslam e, DAIŞ dûrî Quranê ye, DAIŞ dûrî sunnetê ye, ji ber ku dîse hûn dergeh vekirî dihêlin ku dîse jî DAIŞ wê tesîrê li civaka me bike we miletê te, gêncê te, ew hezkiriyê dîn û Quran û pêxember eleyhî selatû weselam bikeve bin seha wan şêx û wan mela ew ê ku tesîrê li gênca dikin di bin sîbera van gotinê ku di hindir wê pirtûkê fiqhê de hene. Nuqta sisiya ku ez bên me ziman û daxwaza lêborînê dikim muqeddîmatê min wê piçekî hingî dûvdirêjî hev bin berî ku ez ji we re bi îthbat û delîl û bi pirtûk û sehîfe Bidime xuyakirin, lê ev muqeddîmat giring in ku em bênne ziman ji bo xatirê ku heqîqeta çîrokê bê xuyakirin. Muqeddîma sisiya, ev babeta ku ez tênime ziman, wê hin kes pê kêfxweş bin û wê hin kes jî pê aciz bin. Ew kesê ku wê pê aciz bin, ew jî du qism in. Qismê yekem ew kesê ku Serê xwe ji pirtûkê kevin narakî. Xwe harisê pirtûk û eqwalê fuqehaa dibînê û eqwalê fuqehaa î'tîbar dike dîn. Axiftina min îro wê pê dilî wî nan nexweş kê. Direxekî dî de kesekî dî jî wê aciz bê ji axiftina min. Miroveke dibêjê gotinê te rast in lê mixabin dibê ku gelek cara ya hîn cara dibê sebeb, dibê sedem ku gencekî kurd hema li ser takî maye ku terka îslamê bike, ev gotina te tê wîna dehf didê terka îslamê dike. Ev di kesê ku bi axiftina mîn îro wê pê aciz bin. Di muqabilî van kesa de du grûpe dî jî hene bi vê axiftina min kêfxweş dibin. Grûpê yekem ew kesê ku dijminê musulmantiyê ne, dijminê Quranê ne, dijminê Pêxember eleyhi selatû weselam in, li hincetekê digerin, li gotinekê digerin ku bixine hincet, bikine sebeb, sedem ku di riya wê de êrîşî Îslamê bikin, xwe wê bêjin kerem kin, ava Şêx Murşid e, kurê Şêx Meşûqê Xeznewî ye, ava bi xwe îqrar û îtîrafê dike, wê rabê vê gotina min bi rengekî ji renga perdekê wê lê bike, wê bixe bin armancê xwe de, bin hedefa xwe de û wê şerê dîn û Îslamê bike. Miqabilî wana grûpa diduwa ku wê kêfxweş bibe, wê bêjê, Ew kesê ku mêjiyê wî na vekiriye û ew kesê ku dibêjê giring e ji bo xatirê ku em parastina ola xwe bikin û em parastina miletê xwe bikin, em heqîqeta mesela bidine xuyakirin û ew gêncê ku li ser takî maye, ew gênc gerek li xwe vegerê, li bahweriyê îslamê gerek bigerê, ne li gotinê şêx û mala bigerê. Ji ber wê yekê ev grûpa di dûa wê bi vê gotina min jî kêfxweş bibe. Ji ber vê yekê ji bilî wan kesên ku yanî harisê pirtûkê kevn in û ji bilî wan kesên ku dijminê Îslamê ne, her du jî ji min re ne giring in, her du jî ji min re ne hedef in, axiftinê min ne ji her dikare ye jî. Axiftinê min ji wan kesên dî re ye. Ew ê ku dibînê dibê wellahî gotina te rast e lê dibê ku carna bibe sebebê ku hin kes ji olê derkevin û ew kesê ku dibêje na bêne ziman bere ew kes bi aqilî li dînê xwe meyze bike. Axiftina min îro tê li ser vê meselê ji bo xatirê ku ew kesê ku li ser takî maye bere li xwe bizîvirê, meselê behwerî meselê eqîdê ne. Meselê eqîdê Şek tê de çênabin. Wextê ku şek kete eqîda te de, behweriya te ber telef çû, behweriya te ber avêtî çû. Eqîde rabûwe li ser mesailê yeqîn û mesailê yeqînê di Qur'ana pîroz de ne û di hedîthên Pêxember eleyhî selatû weselam ê ku sehîh thabit bûne ku hedîthên Pêxember in eleyhî selatû weselam. Wextê ku di mesaîlê şekê de yî, demek behweriya te destpêkê de ne rast e, nexe sûcê min, nexe sukra min ku min te dehf daye bal ku tu ji terka dîn bikî. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku ez parastina ola xwe bikim, ez parastina dînê xwe bikim, ez dîfaa Qur'ana xwe bikim, ez dîfaa pêxemberê xwe Muhammed eleyhî selatû weselam bikim, û di heman weqt de ez piştgirtiya miletê xwe yê Kurd bikim û ez wî gêncê xwe yê Kurd, ew ê mu'min, ew ê dîndar, ew ê oldar, ez wî biparêzim ku nekevê bin sîbera van gotinê hin fuqeha û ulemaa de nebê daîşîk di wecihê miletê xwe de. Axiftina min îro wilo tê. Xala dawî û ya çara berî ku ez bi îthbat û sehîfe û kitêba ji we re bidime xuyakirin, ez nuqteke dî bênme meselê. Ew jî ew e ferqa di nabeyna fiqh û şerîetê de. Mixabin gelek kesê me hene wextê ku em behsa Daiş dikim. Ez dibê Daiş di hindir wê pirtûkê mey fiqhê derketine. Feqîro cih de mêjî wî na tevlî hev dibê, dizan dikê ku min behsa şerîetê kiriye. We keinnu wellahî murşid gotiye Daiş di hindir wê Qur'ana pîroz û sunneta pêxemberî sehîh derketiye. Û ev na yanî şaşîkî gelekî mezin e, giring e ku em bal bikişêne ser ne ev rastî ke. Rastî ew e ku ferqekî gelekî mezin û cudabûnekî gelekî berfire di nabeyna şerîet û di nabeyna fiqhê de heye. Cemî'ê mala, cemî'ê talibê ilmê şerîetê wextê ku diçin dixwênin dibine feqa, Elifbaa şerîetê yanî hê destpêkê halla bismillah tena tena wextê ku nû dest ilmê fiqh û şerîetê dikê yekser dixwênê di mêjiyê wî de tê got jê re tê gotin di mêjiyê wî de yî tê tesbîtkirin di pirtûka de û seydayî wî jê re tê xuyakirin ku di ilmê usûla fiqhê de Ev ilmê ku Îmamê Şafiî çêkiriye, ilmeke Îmamê Şafiî çêkiriye, berî wîna nebû, navê wêna ilm û usûlil fiqh. Di wir de yekser ew ê feqa, ew ê mela, ew ê ku diçê kulliyatê şerîetê dixwênê, yekemîn gotin dixwênê elifbaa şerîetê ku şerîet ew e, Xîtaba Xwedê Teala awa ku muteelliqa bi ehkamê mukellifîna bi wucûb û tehrîmê, bilqedaî wettexyîr. Yanî çi? Yanî hukmê şerîetê axiftina Xwedê ye, Qur'ana Pîroz, û axiftina Pêxember eleyhisselatu wesselam ji mukellefîna re, yanî musulman, bi bike û neke. Ev hukmê şerîetê ye. Webittalî hukmê şerîetê hin jê heye yeqînîyen thabit bûwe ku Qur'ana pîroz kamil thabit yeqînen we hedîsên pêxember eleyhisselatu wesselam ê ku mutewatir in. We hukmê şerîetê jî heye ku ne yeqîn in, zannî ne, yanî nisbetek tê de heye ku dibê ku ne wisa bê. Nisbetek tê de heye, jê re tê gotin zannî û evna çi ye? Evna exlebê hedîsên Pêxember eleyhisselatu wesselam. Evna elifbaa her feqa, her mela wextê ku dikevê kulliyatê şerîetê de, diçê cem şêxekî, diçê cem melakî, dixwazê bibê feqa, dixwazê bibê mela, ev yekser jê re tê gotin. Ji ber vê yekê wextê ku dibêjê hukmê şerîetê gerek yekser mêjiyê te bê ser ku hukmê şerîetê el-wehyeyn, el-wehyeyn Qur'ana pîroz û sunneta Pêxember eleyhisselatu wesselam. Lê wextê ku dibêjê hukmê fiqhî ew seyda, ew feqa, ew ê mela bi xwe jî zanê ku hukmê fiqhî etherê xîtaba Xwedê Teala ye. Yanî fêhmkirina xîtaba Xwedê Teala ye û ev ne hemû zennî ye. Ji bo xatirê got fêm bikê zennî ye ne yeqîn e, ne tiştekî thabit e serê sedîsed, zannek e, meyze bike ji bo destpêkê de fêm bikê ku fiqh fêhmkirin e. Pêxember eleyhi selatu weselam di hedîsekî xwe sehîh de dibêjê, Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet dikin ji Muawiye kurê Ebî Sufyan, Pêxember eleyhi selatu weselam dibêjê, Men yuridillahu bihi xeyran yufeqihhu fid-dîn. Mana wêna, ew kesê ku Xwedê Teala xêra wî bixwazê, qenciya wî bixwazê, Xwedê Teala fihmê dîn didiyê de. Fefiqh, fihm e. Ji bo xatirê got fêm biket Qur'ana pîroz de jî fiqh fihmê însana ye, guhdar bike li ayeta Qur'ana pîroz. Ayeta yekem dibê Fema lihaulâ'il qewm la yekadûne yefqehûne hedîse. Yefqehûne yefhemûne. Ayeta dî qewmê Hezretê Şueyb ji Şueyb re dibêjin di Qur'ana pîroz de. Qalu ya Şueybu ma nefqehu kethîran mimma teqûl ey la nefhemu kethîran mimma teqûl yanî em gelek ji gotinê te fêm nakin. Fegotina fiqh yanî fihm û we fihm zennî ye ne yeqîn e. Bere ev nuqte ji her kesî re bê xuyakirin. Ji ber ku ev têkilî ye ku di nabeyna fiqh û şerîetê de ku tê kirin ku xelkê fêm kiriye fiqh hukmê şerîetê ye, şaşiya herî mezin e di nav civaka me de. Ji ber vê yekê Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatu weselam. Ji ber ku ji amê xwe Ebbas kurê Ebdulmuttelib hez dikir we ji kurî wî jî hez dikir, jê re dua kir. Ji Ebdullah kurê Ebbas re dua dikir. Digot Allahümme feqihhu fî'd-dîn. Yanî ya Xwedê fihmê dîn bide vî kesî. Fefiqih ni'metek e. Welakin fiqih fihmkirin e. We fihmkirin ne hukmê şerîetê ye. Fihm yanî eqlê beşera ye. We eqlê beşera bi tekîd serê sedî melyon muteeddid e, ne yek fihm e. Fihmê min cuda ye ji fihmê te û fihmê te cuda ye ji fihmê birayê te û fihmê birayê te cuda ye ji fihmê bavê te û pismamê te. Ji ber ku her însanek Xwedê Teala aqil bi rengekî dayê de. Webittalî fiqih fihm e, fihm beşerî ye, beşeriyet di riya eqil de ye, eqil jî muteeddid e, mutenewwi e, fefuhûm muteeddid in. Ji bîr neke vê cenha nuqta giring, ev fihmê hana madem zennî ye û madem beşerî ye û madem fihmê beşera jevdû cuda ye, ji bîr neke vêce ku ev fihmê hana dibê ku tu rastî heqîqetê werê, tu rastî rastiyê werê û dibê ku tu riya xwe şaş bikî. Ji ber ku fihmê beşera ye. Ji ber vê yekê e'immê me, Xwedê Teala ji wa razî bê, Ebû Henîfe gotinekî gelekî ciwan digot, edaleta vê meselê da xuyakirin ku gelî musulmana fêm bikin şerîet tiştek e, Quran û sunneta pêxember e, we fiqh fihmê me beşera ye, we fihmê me yî beşera dibê ku rast bê û dibê ku ne rast bê. Ebû Henîfe gotinekî wî gelekî ciwan hebû digot, Qewluna, yanî ev fiqhê me, araê me yî fiqhî, qewluna hâzâ re'y we huwe ehsenu mâ qedirnâ eleyh, ev fiqhê me re'y e, re'ya me ye, re'ya me wek beşera ye û ev re'ya herî baş ku me karîbû ku em bêne wûcûdê, femen câe bi re'yin ehsene mînna fehuwe ewlâ bil îttîbâ, ew kesê ku re'yekê bêne, ji ber ku fehmê beşera ye, em ne behsa Quran û sunnetê dikin, em behsa fiqhê ulemaa dikin, fehmê beşera dikin, fe wextê ku însanekî fehmekî bênê, ew fehmê hana baştir be ji fehmê min, ewlatir e ku em bidine dûvwîna. Ev heqîqet û ev rastiya meselê ye. Lê mixabin gelek melayê me hene, gelek ulemaê me hene ji bo xatirê ku nerînên xwe, araên xwe di piyasê de, di cadê de, di di nav gel de, di nav civakê de bimeşênin, Kirasê şerîetê lê dikin. Feş xelkê re didine xuyakirin we ke'innu ev araê fiqhî hukmê Xwedê Teala ye, şerîet e û ew ne ne rastî ye. We ser wî esasî mixabin xelkê li şaşiyê diqelibênin li gorî wî fehmê wî ne. Jê zêdetir xelkê li kufr û zendeqê jî diqelibênin netîca ku fehmê ku ew birayê wî musulman ketiyê de ne li gorî fehmê wî bû. Fe madam ne li gorî fehmê min e ewa kafir e, ewa zendîq e, ewa mulhid e, ewa diddê Xwedê ye, ewa diddê pêxember e, ewa diddê şerîetê ye. Ji bîr nekin ku ev çîrok ne ku îro jî li meydanê ye ha. Ev di seraserî dîroka me musulman e ev sohbet heye ku her tim kesên hebûn di wan fiqhê xwe de araê xwe yî beşerî, kirasê îslamiyetê, kirasê şerîetê lê dikirin û di nav xelkê de teswîq dikirin, bela dikirin we ke'innu araê wana ji ezmana daketina nerîna û hukmê Xwedê Teala ye, ne nerîn, hukmê Xwedê Teala ye. Ji xwe re meyze bikin hûn xelkê me yê Rojava û xelkê me yî Bakurê Kurdistanê. Kesê me yê Rojava hûn çûne Şamê li mizgefta Emewî û xelkê me yî Bakurê Kurdistanê li cem we li Amedê li Diyarbekirê mizgefta mezin heye. Herin ê ku ji we çûbê wê hûn ê di wan her du mizgefta de bibînin û li gelek mizgeftê dî jî hene bes ez du nimûna tênim. Di wan mizgefta de çar mihrab hene. Sual we ji xwe nekiriye ew çar mihrab ji bo çi ne di mizgeftekê de? Ew çar mihrab ji bo xatirê wan kesên ku her insanek, her cemaetek girêdayî fiqhê şêxekî ye, Fiqhê îmamekî ye, yanî bîmana fihmê îmamekî ye. Wan kesên miqabilî xwe ne musulman dibînê, tevli ku hemî jî fihmê însana ye, tevli ku hemî jî fihmê beşera ye. Lê ê miqabilî xwe ne musulman dibînê we bîtalî ne pişt wîna li mêş dikê, her yekî mihraba wîna cuda bû. Herin ji xwe re sual bikin dîrokê de. We jê zêdetir heta zewaca li gel wana jî nakin. Vegerine pirtûka û nê va mesela bibînin. Ha niha ne babeta min e, pêwîst nake ez îsbat bikim wê çîrokê ji we re. Ji ber vê yekê tiştên gelekî giring ku em di vî bingehî de bênime ziman gelî dost û heval e. Ku win ferq û cudayiyekê bixine di nabeyna fiqh û di nabeyna şerîetê. Fiqh emrê Xwedê ye û emrê pêxember e. Efwan şerîet emrê Xwedê ye û emrê pêxember e. Şerîet Quran û sunneta pêxember ya thabitî sehîh. Beynema fiqh fihmê ulemaa ye, fihmê îmamê Şafiî ye, fihmê îmamê Henefî ye, fihmê îmamê Malik e, fihmê her şêx û melakî ye. Ew navê wêna fiqh e. Ji ber wê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de ku Îmamê Muslim rîwayet kiriye ji sehabiyê Pêxember Bureyde, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ew dişiyande şerekî, jê re digot, digot şiyarî xwe be, eger cemaetê gote te kamê hukmê şerîetê bikin razî nebe. فإن هم أن أرادوك أن تنزلهم على حكم الله فلا ترضى فإنك لا تدري أتصيب حكم الله أم لا ولكن أنزلهم على رأيك. ئەگەر دەعو لتە کرن گو تو وانا یعنی حکم بکد نابەینا وادا li bi gorî şerîeta Xwedê Teala dibe razî nebe ji ber ku tu nizanê ka rastiya şerîeta Xwedê tê bêjê yan na ji ber ku tu beşerî. Lakin wana daxil ser hukmê xwe wek însan. Ji ber vê yekê şerîet Quran û sunneta pêxember e. Fiqh fihmê ulemaa ye. Kurtayî ez ê ji we re mîthalekê biçûk bênim ji bo xatirê ku hûn vê meselê fêm bikin. Ayetekî Qur'ana pîroz heye dibê Ve in kuntum cunuben fettehherû وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد أحدكم أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. Behsa destmêjê dike. Meselekî gelekî biçûk, meselekî gelekî hesan negihiştiye merhela serîjêkirinê. Meselekî gelekî biçûk. Di wir de Xwedê Teala behsa tiştên ku destmêja însan dişkênê. Tê bêjê hukmê şerîetê ji min re bêje. Ji bîr neke, me jev re got, hukmê şerîetê Qur'ana pîroz e, Ew lamestumun nîsa. Teyib ew lamestumun nîsa mana wêna çi ye? Ji bo em tetbîq bikin, em misilman in, em dixwazin ser rûyê erdê gotina lamestumun nîsa, ew hukmê şerîetê em tetbîq bikin. Nayê tetbîqkirin. Çima nayê tetbîqkirin? Ji ber ku divê tu derbasî mekîna eql bikî. Teyib wextê ku min derbasî mekîna eql kir, ew lamestumun nîsa, Îmamê mî Şafiî ku ew lamestumun nîsa, bi kurtayî zê ênme ziman ji bo xatirê wext derbas nebê, ku ew lamestumun nîsa, hema destê te li pîrekekê ket, ew pîrek ne mehremê te bê, destmêja te şikest. Te ji ku dê anî ku evna me aniye di zimanê me yê ereba de ji ber ku ez qureşî me, ez ereb im, di zimanê me yê fesîh de gotina lamestumun nîsa wextê ku destê te li pîrekeyê ket destmêja te şikest. Ser çava. Îmamê Ebû Henîfe hat ku ew lamestumun nîsa mena wêna cenabet e ku mirov herê cem pîreka xwe, îşê destê te li destê pîrekekê bikevê, çi ew pîrek mehrema te bê, çi ew pîrek xerîb bê, çi nêtekî xirab di dilê te de hebê, çi nêtekî xirab di dilê te de nebê, destmêja te naşkê. Derbasî mekîna eqlê xwe kir Ebû Henîfe, got destmêj naşkê. Te ji ku dê anî? Got gelek hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam hene, Pêxember eleyhî selatû weselam di roja Remezanê de çûwe wecihê Aîşe maç kiriye û çûwe pîşiya xelkê li mêj kiriye. Ayetekî Qur'ana pîroz jî heye behsa Meryem diya Hezretê Îsa dikê, demê ku ê melaîket jê re dibêjê. Yan jî Meryem ji ê melaîket re dibêje demê ku hatiye ku Hezretê Îsa bidiyê de dibê we enna yekûnu lî gulamun we lem yemsesnî beşer. Ew mesa beşer ewa ku zarok jê çêdibê ew têkiliya di navbeyna jin û mêra de ye. Eva ku destê te wilo li destê pîrekekî bikevê ewa destmêj naşkê. Eva bû dido. Qewlê sisiya jî guhdar bike, Îmamê Malik hat Ew lamestumun nîsa derbasî mekîna eqlê xwe kir, fer'yek ji me derxist got ew lamestumun nîsa eger destê te li pîrekekê ket, nêtekî xirab nekete dilê te de, fe destmêja te berdewam e û destmêja te neşikestiye. Welakin eger nêtekî xirab kete dest dilê te de, feyaya destmêja te şikestiye û destmêja te betal bûye. Eva sê qewl ji hukmê şerîetê derketin. Ji xwe sual bikin vê cenha kîjan ji va hukmê şerîetê ye? Qewlê şafîî ye yan qewlê henefî ye yan qewlê malikî ye? Ya rastî ew e ku yek ji va jî ne hukmê şerîetê ye. Hukmê şerîetê ew lamestumun nîsa e. Te her yek ji we hûn tefsîrekê bidinê de tu fehmê xwe ji min re dibêjî. Çawa ku Îmamê Şafiî fehmê xwe ji min re got, çawa ku Îmamê Ebû Henîfe fehmê xwe ji min re got, çawa ku Îmamê Malik fehmê xwe ji min re got. Ji ber wê yekê ê berî me rastgo bûn. Ebû Îmamê me Şafiî gotina wî herî xweş û herî rast demê ku dibêjê qewlî sewabun yehtemilul xeta Ve qewlu xeyrî xete'un yehtemilu sewab, Nerîna min, fiqhê min, ji ber ku fehmê min beşerî ye, fiqhê min di çavê min de rast e lê dibê ku xelet bê. We fiqhê hevalê min ê miqabilî min Ebû Henîfe ye, Malîkî ye, li gorî behweriya min xelet e, şaş e lê dibê ku rast bê. Madem bi vî rengî ye, gerek niha ji we re bê xuyakirin em behsa çi dikin. Ez ne behsa DAIŞ û şerîetê dikim, ez behsa DAIŞ û pirtûkê fiqhê dikim. Ev mesele wextê ku ji we re hatibê xuyakirin, a niha vêje werin kerem kin em li pirtûkê fiqhê vêje meyze bikin, em çilo DAIŞekî ji nav kitêbên fiqhê ji we re derxim, Ji bo xatirê ku ji we re bê xuyakirin rastiya gotina min demê ku min digot ku ewqa karê qirêj ku DAIŞ kiriye di hindir wê pirtûkê mey fiqhê de hene. Niha gerek ji we re hatibe wadihkirin ez ne behsa şerîetê dikim û ez behsa fiqhê dikim û gerek ji we re hatibe xuyakirin Çima ez tênime ziman, ez parastina dînê xwe dikim û ez parastina wî gencê kurdî musulman dikim ku nekeve bin te'thîra van gotina de. Anha vice guhdar bike. Bismillah. Demê go yekî kurd gencek werê cem min bibê feqa. Ez ê niha ji we re DAIŞekî çêkim. Ez ê niha ji we re yekî kurd wê êl cem min, ez ê xwe îtîbar bikim seydak, ez kitêbên fiqhê ji we re çê dixwênim, didime wî feqhê xwe ew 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 ê kurd û ez ê ji we re dime xuyakirin çawa ez ê DAIŞekî çêkim. Taban ji mir nebêjin DAIŞ senîeta Emrîka ye û DAIŞ senîeta Ewropa ye û DAIŞ senîeta îstixbaratê Sûrî ye û DAIŞ îstixbarat senîeta îstixbaratê Îranî ye. Pismamo, dosto, hevalo hêdî hêdî bi aqilane li meselê meyze bike. Ev cemaetê ku te anîne ziman hemi temwîla fîkra DAIŞ kirin. Ji min re girîng e ku tu behs bikî fîkra ku însanekî musulman bikê DAIŞ ku dê hatiye. Ew fîkra ku digera li temwîlê, Emrîka temwîla DAIŞ kiriye, Ewropa temwîla DAIŞ kiriye, Îran temwîla DAIŞ kiriye, Sûrî temwîla DAIŞ kiriye. Ez ne behsa temwîlê dikim. Ji bo xatirê tu neçê tu nebêjî yaw tu xeşîmî, tu li van meselê ha tevlî hev dikê, waye Donald Trump di di Eger li bîra we bê wextê hilbijartinê ewil wextê ku Trump derbas bû serokê Emrîka, di wan hilbijartina de Trump danî ziman digo DAIŞ senîeta navî çi bû ew ê reîsê Emrîka ê reş min ji bîr kir navî wî ne. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Min navî ji bîr kir vê kîlîkê. Obama, Obama. Obama navî çi bû Xwedê kamil nema tê bîra min ji bîr kir. Wa wezîra xariciya wî ne Hillary Clinton. Ev tesrîhekî Donald Trump xwe ye yanî. Fe ez ne behsa kî temwîl kiriye. Ez behs dikim fîkra got însanekî DAIŞî çê bikê. Di kûdê de ye ew fîkra got tebhethu an temwîl. Temwîl vê ji Emerîkî ye, temwîl Ewropî ye, temwîl Qeterî ye, temwîl Tirkî ye, temwîl Sûrî ye, temwîl Êranî ye ji min re ne gerek e. Ji min re girîng e fîkre li ku dê ye. Fîkre di hundir wê pirtûkê fiqhê de ne. Yekem, ez ê çawa DAIŞekî çêkim? Ew gêncê Kurdî ku hate cem min, yekem ez ê di mêjiyê wî de biçênim, ez ê jê re bêjim Kurdo, ey Kurdê misilman, fêm bike. Îro li ser rûyê erdê em 8 milyar însan hene. Ez hêvî dikim vêca ez niha ketime di navbeyna îsbata ji we re bêjim. Hêvî dikim hûn min re xweşkahî mutabaa bikin. Kurdo, em îro li ser rûyê erdê 8 milyar însan hene. Ev 8 milyar însan dibeşin. Ev qa kura erdî bi vê qa qaratê xwe Ewropa, Asya, Efrîqya, Emrîka, Ustralya di herêm in. Zêdeyî di herêma li cem me nîne wek musulman we zêdeyî di beşê di mecmûatê xelkê li cem me nînin. Ya musulman e ya dijminî kafir e we erd jî ya darê îslamê ye ya darê herbê ye yani her darê dijminê ye. Taban hinek fuqaha meseleke dî tênine ziman dihên yani hinek mezahibên dî dibêna darekî sisiya heye erdekî sisiya heye jê re tê gotin darul ehdî wel eman. Ez ne behsa wê dikim ez niha behs dikim zê çilo yani insanekî daişî çêkim. Destpêkê de ez ê di mêjiyê wî de çênim. Îro 8 milyar însan li ser rûyê erdê hene, em di mecmûe ne. Ya ez musulman im yan kafir û dijmin e. Û ev kura erdî ku em li ser in, erd, yan erdê îslamê ye ya erdê herb û dijmin û şer e. Ev gotin murşid te ji berîka xwe anî? Gelo murşid ev gotin bêbextî û bi derewa li ser fuqehaa diaxivê? Na welleh. Ev gotina îmamê herî mezin e di nav fuqehaê me de gotina îmamê Ebû Henîfa ye. Ji bo xatirê ku gotina min jî ne hema axiftin bê, kerem kin, em li pirtûkê fiqhê jî bixwînin. Ridwan Kerem ke ji min re kîtaba Bedai'u es-Senai' hildebanî. Ev pirtûk navê wê ne Bedai'u es-Senai' fî tertîbi şera'i pirtûkekî gelekî girîng e. Kesê ku dibê feqe di hundir wê mezhebê Henefî de vê pirtûkê dixwênê. Ev pirtûk ya Îmamê Kasanî ye. Ev teb'a ewil û di duwa ye. Kerem ke biqulbêne sefha dî Ridwan. Dakeve xwar. Em ji cemaetê re bixwên. Ar wir bisekine rawesta. Ez ji we re vê cene bixwênim. Feslun. وأما بيان الأحكام التي تختلف باختلاف الدارين أحكام فقهي يعني طبعا أوي بيجي أحكام شريعتي أوي قوتين فرق جدايد ما بين واده هيا باختلاف فان هردو دارا يا دار إسلامية يا دار دجمن وشر حربية فنقول أمي بيجن لابد أولا من معرفة معنى الدارين. دەستپێکێ دە گەرەک ون فێم بکن چ مەعنا د دارایە دار الإسلام ودار الكفر لنتعرف لنعرف الأحكام التي تختلف باختلافهما. بۆ خاترێ ئەم ئەحکامێ وێنا ناس بکن دەستپێکێ دە دەبێ ئەم وا هەردوو دارا ناس بکن. ومعرفة ذلك ناسکرنا گوت فێم بکێ ئەی فەقه ئەی گوزوی تعلمێنم نها ji bo xatirê got fêm bikê tê çawa nas bikê erdek bû erdê îslamê û erdek erdê kufr û îlhad û şer û dijminatiyê ye مبنية على معرفة ما به تصير الدار دار إسلام أو دار حرب. ئەو نا ناسکریە گۆت و قاعیدێ ت بنگهێ ناس بکێ ئەو بنگەها گۆ بوێنا عەرد دبێ عەردێ مسوڵمانە یان دبێ عەردێ دژمن و شەردە ئەو دارە ئیسلام. فنقول ئەمێ بێژن لا خلاف ji bo xatirê got hûn min guhdar bikin hûn tohmê nexine sukura min de hûn bê murşid ji berîka xwe diaxivê murşid dijminatiyê dike. Kerem kin bira avayê ji wir dixwînim. Feneqûlu em ê bêjin la xîlaf niqaş û xîlaf beyne eshabîna nîne fî enne darel kufrî yani ew erda got darê ne îslamê ye darê şer e darê kufrê ye tesîru dara îslam wê bibê welatê musulmana. Bi zuhûrî ehkamîl îslamî fîha, wextê ku ehkamê şerîeta îslamî tê de bêne xuyakirin, di wê erdê de hukm bê kirin bi ehkamê şerîeta îslamî, ava bû darê îslamê. Wextê ku ehkamê şerîetê di wir de neyêne tetbîqkirin, ava darul kufr e wa darul şer e. Wextelefû, yanî ulemaê me ne nefsa nerînê gotin, fî daril îslam enneha bîmaza tesîru darel kufr. Vice ulemaê me diya ewil de çilo wê darê ne musulmana wê bibê darê musulmana xîlaf nîne wextê ku ehkamê şerîetê hakim bin. Lê vêce erda musulmana wê çilo bibê erda kafira dibê xîlafekî di nabeyna fuqehaê me de heye. واختلفوا في دار الإسلام أنها بماذا تصير دار الكفر. بجا گهدار بكنها. قال أبو حنيفة أنها لا تصير دار الكفر إلا بثلاث شرائط. نابي أبو حنيفة دبيجي أو دار مسلمانة نابي عرد كافرة إلا بسي شرطة. شنا إحداها ظهور أحكام الكفر فيها وأحكام شريعتنا الميداني بن أحكام كفر الميداني بن وقو إيرو أغلب كرة أرضي ياد دوا. والثاني أن تكون متاخمة لدار الكفر أو عرض هاجي نيزيكي ولاط كافرة بي نيزيكي ولاط مسلمانة بي. والثالث ألا يبقى فيها مسلم ولا ذمي آمن بالأمان الأول وهو أمان المسلمين. يعني نم مسلمانك دوي مسألة ده آمن به ونكسك ذمي يعني جهو يعني مسيحي أو يجو مسوزا أمان دابوه ده وقت يجو أم حاكم بون وك مسلمان نما أو سوزا متى ميداني هنگاني أو ولات حتى جو بري ولاتي مسلمان أبو بو ولاتي كافرة. بجا جهدار بك. وقال أبو يوسف ومحمد أبهردو مصدرين علماء مذهب حنفين بشتي أبو حنيفة. أبو يوسف ومحمد أبهردو تين ناسكرين بصاحبي هذال أبو حنيفة رحمهم الله أو في جتش دبيجن خلاف إمام خوكرنا قوتيا إنها تصير دار الكفر بظهور أحكام الكفر فيها. وقت يقو أولاط مسلمانة أحكام كفر دت ظاهر بون بو ولاط كافرة نبو ولاط مسلمانة. بمعنى يعني وك كردستان وك سوري وك عراق وك لبنان وك مصر وك ليبيا وك أفقى ولاطة. ترجمة في قوتني قلت تطبيق بك سر عرض واقع في قوتني بيجي. وقال أبو يوسف ومحمد رحمهم الله هرنج ملاجي سؤال بكن كاقلوا أبو يوسف ومحمد شكسن ملاكي فقيري بلنغاز وكمرشدة یان دی ئیمام مەزنن گۆستونێ مەذهەبێ حەنەفینە ژوارە تێ گوتن صاحبە ئەبی حەنیفە. جامێرە دەبێژن گۆ وەڵاتێ مسلمانە وێ ببێ وەڵاتێ کافرە مجرد گو ئەحکامێ کوفرێ تێدە ظاهر ببن. ئەم بەردەوام بکەن. وش بۆ خاترێ گۆونژمر نەبێژن بێجە وەڵا ئەف گوتن یا ئەبوو حەنیفە تە گوهرت. ژبەر گو ئەبوو حەنیفە گو ئەو دار دار الكفرة تجم خذ تدبيجي دار الحرب. يعني تي وكأنه از تشويها كيدكم أبو حنيفة لفظك بكار آني جو دار الكفر. تشما قوتنا دار الحرب بكارتيني اشترى بيجم. ويجي اشترت ما خويا كرن. جبرجو جميع علماء مذهب حنفي وقت جو قوتنا أبو حنيفة خوندن دار الكفر فسراندن بمعنى دار الحرب. أجم خد آخذم؟ نا كرم كم كتابي بخوين. كتاب أويا جوج بدي خويا كرن. أف جزء دوايا جبرتوكا كيد هندروي مذهبي حنفي دا بقيمته جرتي قوتن الفتاوى العالم كرية المعروفة بالفتاوى الهندية. طبعا دوايا طبعا الأميرية يا مصري أم هرم بخوين بيجا كاتش بيجي. كامش مر مظن بك. دبيجي اعلم أن دار الحرب تصير دار الإسلام بشرط واحد. ما زين قلت دار الكفر ها دار الحرب. شياري خبن أزانم بأشد بيجم. دبيجيتا دار شر يعني أف ولاطي دجمنا يا إيجو دجمني منا شر. ويتشلو ببيت دار إسلامي بشرط واحد وهو إظهار حكم الإسلام فيها. وقت جو أحكام إسلامي بين أخويا كرن. Qale Muhammed yanî Muhammed ibnul Hesen hevalê Ebû Henîfe rahimehullahu teala fi ziyadat innema tasiru daral îslamî daral herb mêzê tefsîra Muhammed ibnul Hesen gotina Ebû Henîfe ya gotina darul kufr tefsirênê bi darul herb guhdar bike وقال محمد رحمه الله تعالى في الزيادات إنما تصير دار الإسلام دار الحرب عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى بشروط ثلاثة. بجوان هرسي شرطة بجتيني الزمان وكي أو شرطي جو مخوندن لكن نقطة جو جرينجا جون نخنا جنهي مدى جون بيجن تجوتنا أبو حنيفة تحريف دكي. أبو حنيفة جوت دار الكفر وتجوت دار الحرب. آفايا محمد ابن الحسن مصطرين عالم دهندروي مذهبي أبو حنيفة دا. جوتنا أبو حنيفة دار الكفر تفسير كريا بدار الحرب. جبو خاطري بيجا جوت ميجي خو مشغول نكي وتبيجي تمام شيخي من أبرأيا مذهبي حنفية. خيو وكتا بس فقهاء دي وكتا نابيجن. سرت شعفا وي أهلا وسهلا. كرمك بيجي أم فقه مذهبي حنفي بخوينن. أمي هرنا برتوكا الآداب الشرعية. أفيا فقيهة كي مظند هندروي مذهبي حنبليدة. جرتي جوتن ابن مفلح المقدسي. وإيجو تحقيقا ذيك برتوكي كريا شعيب الأرناؤوط وعمر الصيام. شعيب الأرناؤوط شو الشامية سوريا. أف جزء أولى. كلام كان صحيفة بخوين بيتش بيجي. داوية صفحية. فصل في تحقيق دار الإسلام ودار الحرب. جمرة ديخو ياكرن دار الإسلام تشيا ودار الحرب تشيا. جمرة فيت بيجي. دبي فكل دار غلب عليها أحكام المسلمين فدار الإسلام. هر عردك وقتيجو أحكام شريعتي تيدا ظاهر ببن تطبيق ببن أفولاطي مسلمانة. وإن غلب عليها أحكام الكفار فدار الكفر. وهر ولاطك جو أحكام شريعتي تيدا نظاهر بن أحكام كافرة تيدا بن فأفدار الكفر. بجد هنا خو بدا في عبارتي أواجو مشترى جوت أي فقه كرد وقت جو مشترى جوت عرد نين يا ولاطي مسلمانة يا ولاطي دجمنا. دمي جوجمرة جوت ولا دار لغيرهما. هرن عبارتي بخوينن ولا دار لغيرهما. أنا زانم رضوان أم رقمي صفحانا بيجن أم كان بين الزمان أو كرتوكا أول مذهبي حنفي ما ما في صفحانا قلت آداب الشرعية أف صحيفات دصدو دوازده هدايا ودصدو ودوا دصدو يازده دصدو دوازده. جبر قلت تاليا صفحة ديا. جبرو بيدا وقت قوم أني زمان بين بيرامن أف الفتاوى الهندية أبو كهربيش. أب الفتاوى الهندية أبو صحيفات دصد وسهود دوايا. هرا برتوكا بدائع الصنائع جيب خير أخوة. أم صفحيش خلكيرا بدنا خويا كرنج برجو أو كسي قد خوازي. هر البشت مي جهدار بكي مراجعة بكي. صحيفة صد أوسه. صد أوسه. جوارج بو خاطري. نبيجن والله أم نأمانتك علمي دكن وأم ببختيا بكن. ديمك. نهاج ورا هات خويا كرن. جو أو فقهي جو مجيرا جوت إيرو 8 مليار إنسان سروي عردينا. أف 8 مليار دمجموعنا. يا مسلمان يا كافر ودجمنن. وعردجي يا عردي ما مسلمانايا يا عردي حربي ودجمنايا وجورهات أخويا كرن. تي بيجي بيجا. إقصوري عفوك أف فرتوكي كفنن تأثيرا والسر عردينينا. أيشترى جوابات تجي بدم. يا وشاوى تأثيرا والسر عردينينا. دمجو منظر إخوان المسلمين سيد قطب أف جوتن ديتن أو جوتن هاتن كرة تنظيرة بنجها تزوكا إخوان المسلمين ده. ورابو ترجمة كرنج بو خاطر جيل إيرو جولي جهدار دكن. تبي أفنا الكودرية أديش ترى بيجم كرمكا أمي هرن في ظلال القرآن بخوين أف تفسير سيد قطبة وأف مجلد أولى أجزاء قرآني إيكم حتى شارايا وأف طبعا كودري يا رضوان. دار الشروقة وأمهرنا صحيفة حشصد وحفتي والسير حشصد وحفتي والسير تاليا وينا. كاب خير أخوش مرة ما ظن بك. تمام. Em bixwînim ji we re. Dibe ez nizanim ez ji bo kurdê me yê bakur ez terceme dikim me kurdî ha yanî we illa kurdê me rojava û başûr hûn bi erebî dizanin. Dibe yenqesimul alem ev Seyyid Qutb fi zilal al-Quran de dibêje. Yenqesimul alem fi nazaril islam. Meyze ji xwe re li bêbextiyê meyze bike go nerîna xwe û nerîna fuqahaa xiste sukra îslamê de. Herin ji vaqa fuqahaa sual bikin. Evê gote got fi nazaril islam Ka mustenedê wê di Qur'ana pîroz de, di hedîsa pêxember de ku erd di qism in, ya welatê musulmana ye ya welatê herbê ye, herin mustenedatê yê bigerin ku we dîtin em ê lev bipirsin. Yenqesimul alemu fî nezeril îslam, xiste sukra îslamê de bêbextî, we fî îtîbaril muslim, ew kurdê mî ku ez wî terbiyet dikim niha, şiyarî xwe be, madam tu musulman î, divê tu fêm bikî, îlâ qismeyn ithneyn la thalithe lehuma. Alem, dunya heme di qism in, sê qism nîn in. Kî ne ev qism? El-ewwelu, Darul Îslamî. Bicê Darul Îslam çi ye? Teşmelu kullu beledin tutabbaqu fîhî ehkamul Îslam we tehkumuhu şerî'etul Îslam. Her welatekî ehkamê Îslamê tê de tetbîq dibin û ehkamê şerî'eta Îslamê muheymin bin, desthilatdar bin. Sewaun kane ehluhu kulluhum muslimîn, yanî eger xelkê wî welatî tev musulman bin, ew kane ehluhu muslimîne we zimmiyîn, yan jî hinek musulman in û hinek mesîhî û cihû jî di nav wa de hene. Ew kane ehluhu kulluhum zimmiyîne welakin hukkamuhu muslimûne yutabbiqûne fîhî ehkamel îslam ve yehkumûnehu bi şerî'etil îslam yan jî ew welat tev ne musulman in lê hakim, desthilatdar, padîşah, emîr musulman e û ehkamê îslamê tetbîq dike, ehkamê şerî'etê desthilatdar e, ev navê wê na Darul Îslam. Ew kanu muslimîne ew muslimîne ve zimmiyîne welakin xelebe ala ka pêş bixe xelebe ala biladihim herbiyîn yan jî welatekî musulman in yan jî musulman û û mesîhî û cihû ne lakin hinek kesên dî hatin evê ne musulman evê got ne di welatê wa de bûn herbî ne Hatin destê xwe danîne ser wî welat, Geyre enne ehlel beledi yutabbiqûne ehkamel îslam we yeqdûne beynehum hesbe şerî'etul îslam. Tev li ku ew kesê başqe jî hatin bûne desthilatdar, lakin hê xelk berdewam in ehkamê şerîetê di nav xwe de tetbîq dikin, fe î'tîbar dibê jî ku hê welatê musulmana ye. Seyid Qutb berdewam dike, dibê felmedaru kulluhu yanî bingeh û esas û qaîde ji bo xatirê ku nas bike welatek musulman e ya ne musulman e. Felmedaru kulluhu fi î'tîbarî beledin ma dara îslam huwe tetbîquhu li ehkamil îslam we hukmuhu bi şerîetil îslam. Bingeha wehîdî got nas bike ev welat musulman e yan ne musulman e, wextê ku ehkamê şerîetê desthilatdar bin tatbîq dibin. Berî ku ez berdewam bikim gotina Seyyid Qutb ka Darulherb vêce çi ye, niha vêce sual, ev mefhûmê ku niha we xwend Darul-Îslam, hûn dikarin ji min re bêjin welatê musulman e îro li gorî Vî efendî evê ku ev qa fitne û bi ev qa fihmê xwe yî xelat xiste sukra îslamê de go fî nezerîl îslam gelo êce îro welatekî musulmana heye? Demek nîne. Ev qa welat heme bûne welatê herbî heta welatê me Kurdistan heta ev welatên ku li derdora me ne heme bûne welatên herbî. Em berdewam bikin gotina Ibn Seyyid Qutb. Ethanî, Darul Herb. Welatê herbê, Ve teşmulu kulle beledin la tutabbaqu fîhî ehkamul îslam ve la yehkumu bi şerî'etil îslam, Her welatekî ku ehkamê îslamê ne desthilatdar bin û ehkamê şerî'etê ne mutabbeq bin, kaînen ehluhu ma kanû, çi kes bin xudanê wê ne, sewaun qalû, bêje guhdar bikin li vî fikrê daîşî ê xirab, ji bo xatirê ku hûn ji min re sual dikin ka tetbîqa va eqwalê fuqeha el ser erdê, kerem ke Seyid Qutb berî 70 salî çi wefat kiriye hatiye hatiye kuştin. Sewaun qalû yanî wextê ku xelkê wî welatî bi ziman bêjin em musulman in. Ew innehum ehlu kitab ew innehum kuffar heta ku bêjin em musulman jin ew welat dîsena welatê musulmana ye welatê herbê ye. Felmedaru, qaîde, bingeh, kulluhu fi î'tîbarî beledin ma dara herbin huwa edemu tetbîqihi li ehkamil îslam wa edemu hukmihi bi şerî'etil îslam wa huwa yu'teberu dara herbin Bilqiyasi lilmuslimi ve lilcemaetil muslime. Ev wadih e ji we re, ji bo xatirê ku bê xuyakirin ku we ji min sual kir ka tetbîqa vê nuqtê li ser rûyê erdê çawa ye. Niha vêce. Dev ji gotina Seyyid Qutb em ê niha biqerin, em ê vegerine dîsa kitêbê fuqehaa. Ew feqihê ku li cem min e, ku min jê re da fêmkirin li gorî fihmê fuqehaa ku erd tev de du qism in ya darê îslamê ye ya darê herb e û 8 milyar însan ya musulman in ya kafir û dijmin in. Sualekê wê ji min bike yê bibêje Seyda madam em musulman in û em nêzîka du milyaran e, eger em li gorî Seyid Qutb herin ji xwe kes nema, bes em li gorî wî niha naçin, em nêzîka du milyaran e. Ev şeş milyarê dî însan li ser rûyê erdê Seyda em çawa teamulê pêr bikin? Ez ê jê re bêjim cewab, ez ê bê kurkê min, feqa divêt em bişuxilin, xebat bikin 24 saet e ku em eskerê xwe hazir bikin, em herin êrîşên wan welata bikin. Wê bê Seyda bes van welata bela xwe bi me nedaye, îşê xwe bi me neaniye, ez ê jê re bêjim kurkê min welew bela xwe di me de nedane, welew li mala xwe rûniştine, tiştek li cem me heye navê wê na cîhad û teleb. Yanî em ê herne welatê xelkê, şeş milyar însan, em ê şerê wan bikin welew îşê xwe ji me neanîne, Ji bo xatirê ku ez niha ji te re bidime xuyakirin çawa DAIŞ hate wicûdê û sual di vir de cewaba vê sualê wê ji te re ê DAIŞ çima êrîşî Êzîdiya kir? Êzîdiyê ku li mala xwe rûniştî bûn. Kesî ji Êzîdiya hicûmî me nekiriye. Kesî ji Êzîdiya êrîşî camiyê me nekiriye. Çima musulmanê mey DAIŞ çûn êrîşî Êzîdiya kirin? Anha cewaba wê tê. Ji ber ku qaîdek li cem me heye, evna ne darul îslam e û evna darul herb e we di welatê herbê de ji me tê xwestin wek fiqih ne wek şerîet ha, wek fiqih ku tiştek heye navê wê na cîhad û teleb e û evna tiştekî ne di şerîetê de heye. Întîbah bike, di Qur'ana pîroz de, di sunneta pêxember de eleyhi selatu weselam tiştek nîne navê wêna cîhad û teleb. Cîhada ku li cem me heye, cîhada wextê ku dijmin êrîşî me dike, ji me tê xwestin ku em bersiva xwe bidin. Ew navê wêna cîhad e li cem me. Di Qur'ana pîroz de hatiye, di hedîthên pêxember de eleyhi selatu weselam de hatiye. Ez karim bersiva we bidim ku di Qur'ana pîroz de, di sunneta pêxember de, li gorî şerîeta îslamê cîhad cem me nîne, şer cem me nîne, îlle di haletekê tenê de demê ku êrîş werê ser me, em bersiva xwe bidin. Delîlê wêna bi dehên ayete heye. Guhdar bikin ayeteke Qur'ana pîroz. Weqatilû fî sebîlîllahî ellezîne yuqatilûnekum. Şerê wan kesa bikin ji bo Xwedê Teala ew kes kî ne? Ellezîne yuqatilûnekum. Ew kesê ku şerê we dikin. Yan jî ayeta Qur'ana pîrozî dî. Femen i'teda aleykum fe'tedû aleyhi bimithli me'teda aleykum. Ew kesê ku te'de li we kiriye, hûn jî dikarin heyfa xwe û tola xwe vekin. Ayeteke siye. Ve in aqebtum feaqibû bimithli ma uqibtum bih. Eger hûn ê heyfa xwe hilênin, heyfa xwe hilênin bi wî rengê ku te'de li we hatiye. Fecemî'ê cîhada ku di şerîeta Îslamê de ye, cîhada dîfa'ê ye. Demê ku dijmin were êrîşî te bike, êrîşî welatê te bike, şerê te bike, ji te tê xwestin wek musulman tu bersiva xwe bidê. Û ev cîhadekî gelekî mezin e we qîmetê wêna jî heye. Û ev rengê cîhadê heta mebdeekî însaniyê jî. Bibhurin. Mebdeekî însanî ye, şairekî mesîhî heye, meşhûr e, libnanî ye, bi navê xwe Şairul Qurawî leqeba wî na, navê wî na Selîm el Xûrî ye, leqeba wî na Eşşair el Qurawî. Gotinekî wî heye vî mebdeî didê xuyakirin, dibê. Îza ma rumte ref'a ddeyni fexuz bi seyfi Muhemmedin wede' Yesû'a. Eger tu dixwazî, îza ma rumte, eger tu dixwazî ref'a ddeyni, tu te'dê li ser xwe rakî, eger tu dixwazî zulmê li ser xwe rakî, fexuz bi seyfi Muhemmedin wede' Yesû'a. Raje şûrê Muhemmed ji bo xatirê got zulmê li ser xwe rakî û dev ji gotinê Îsa biqere. Gotinê Îsa çi ne? Wê niha ji te re bêjî. Ehibbu ba'dakum ba'dan we'azna biha zi'ben fema hemetil qeti'a. Gotina Hezretê Îsa ewa ku dibêjê jevdû hez bikin, eger yekî şeqek li wecihê te yê rastê xist, wecihê xwe yê çepê jî bidiyê de ji dijminê xwe hez bikin. Dibê ev gotinên wilo xweş, ev gotinên wilo ciwan, ev gotinên wilo şêrîn, ev ê ku Hezretê Îsa gotine. Me ji wî yê gur re got, ew ê gur ew gotin bo xwe qebûl nekir û ew gotin nebû sebebê ku pez bê parastin. Ji bo xatirê got pez barêzê tu mecbûrî rajê şûrê Muhemed. Dêmek. Li gorî şerîetê cîhada ku li cem me heye hemû cîhada dîfaê ye. Lê mixabin di fiqhê de ne bi vî rengî ye. Di fiqhê de vî mebde'ê ewilî ku min ji we re got dibê erê ev ê ewil lê ê di duwa cîhada telebê ye. Ew kesê ku li darulherbin vêce ji me tê xwestin bi kêmanî her sal Em êrîşî wa bikin, em pera ji wa bistênin, em keçê wana ji xwe re bikine sebî û kole û em wana bifiroşin sûkê û piyasê de. Tê bêjê ev gotin ji kî sîte ye? Bibihurin keko welleh yanî yanî qisûrê efû kin yanî ez ne wilo biçûk im lo. Heta ku ez gotinekê bixime sukra fuqeha a de bêyî ku delîl bê. Kerem kin em ê pirtûka Muxnîl Muhtac bixwînin. Muxnîl Muhtac bilmunasebê Pirtûka herî bi qîmet e li cem cemî'ê melayên Kurdistanê. Ji ber ku pirtûka di mezhebê Şafiî de ye û cemî'ê mela vê pirtûkê dixwênin, fe di vê pirtûkê de fêr dibin. Fe ew feqhê min, ew ew ê gom ew da fêmkirin ku em di mecmûe di dinyayê de hene, me musulman û kesên dijmin in, Ji min sual kir got em çi bikin Seyda vana? Min got gerek em şerê wa bikin. Em ê çilo şerê wa bikin? Mughni al-Muhtac ila ma'rifeti ma'ani alfaz al-Minhac ev te'lîfa Xetîbê Şerbînî ye û evna ciz'ê sisiya ye ka berdewam ke em teb'a Darul Kutub al-Ilmiye sefha sefha 80 ez dibêjim dibêjê Ez ê nîvê îbareyê bixwînim. Weqîle eynun, dev jê biqere gotina weqîle eynun. We emma ba'dehu, yanî piştî pêxember. Ez ê niha îbareyê ji, ez ê tefsîra hana jî ji cem wîna bixwe jî ter bixwînim. We emma ba'dehu, yanî piştî pêxember eleyhi selatu weselam. Felil kuffarî halan, ew kesê ku ne musulman bin di haletê we hene. Ya ewil çi ye? En yekûnû bi bîladihim, yanî li malê xwe bin, li welatê xwe bin, fe ferdu kîfayetin, ferdu kîfaye yanî eger musulman in pê rabûn weke DAIŞ, guneh ji sukra mû te rabû. Yanî ji ber ku ferdu eyn divê her yek ji me pê rabê. Ema ferdu kîfaye eger mecmûek pê rabû wek li mêja ser miriye. Eger mecmûek pê rabû guneh li ser me dirabê. Dibê Ya ewil, haleta ewil, Yekûnû bi bîladihim, wê li welatê xwe bin. Fe ferdu kîfayetin, eger mecmûek pê rabû, guneh ser me saqit dibê. Îza fealehu men fîhim kîfayetun, seqetel heracu anil baqîn, eger hinek pê rabûn, wê guneh li ser hemika rabê. Ji bo xatirê ku tu ji min re nebêjî wekanî şerha vê îbarê ev îbara te çawa li cem kêfa xwe fesirand, te ji me re got gerek em herne malê wana dakeve binê sefhê binê sefhê nefsa wî şêxê xetîbê şerbînî vêce îbaretê ji te re şerh dikê. Dibê we emma ba'dehu wî bi xwe jî şerh kiriye we emma ba'dehu sallallahu aleyhi we sellem felil kuffarî halan di haletê kuffara hene eheduhuma yekunune bi bîladihim dehnê xwe bice bide min û îbaretê bi min re bixwêne ev sefha 80 ji Mugnîl Muhtac dixwênin mêzê guhdar bike çi mena gotina eheduhuma yekunune bi bîladihim çi mena vê gotinê guhdar bike şerha wî ne yanî mustaqirrîne bîha geyre qasidîne şey'en min bîladil muslimîn li mala xwe sekinîne li welatê xwe rûniştîne ti îşê xwe bi welatê musulmanan neanîne. Bela xwe di musulmana de nedane. Îşê xwe ji musulmana vekirine. Ji me re dibêjê ferd û kîfayet e, gerek hin musulman bi vî erk û wacîbatî rabin û eger nerabin guneh dikeve sukra wa de. Îbarete Mugnîl Muhtac ez careke dî ji we re dixwînim. Wa emma ba'dehu yanî piştî pêxember aleyhî selatu weselam ew bi xwe gotiye, felil kuffarî halan Du haletê wa hene, Eheduhuma, yekem, Yekûnûne bi bîladihim, wê li welatê xwe bin. Çi mena gotina yekûnûne bi bîladihim? Ji ber ku gotina bi bîladihim beyne qewseyn ew elfazê minhac e. Mugnîl Muhtac vê şerh dike. Şerha wê ne, divê mena wê ne, Musteqirrîne bîha, yanî li welatê xwe rûniştîne. Geyre qasidîne şey'en min bîladil muslimîn, Ti îşê wa, ti temayiya wan e, ti de'wa wan e di welatê me wek musulman de jî nîne. Ava ji wer hate xuyakirin. Ji bo xatirê ê feqe ji mir nebêjî ev ê kurd bê seyda ma belkî ev gotina mezhebê şafiî tenê ye, ma mezheb nedî vê gotinê dibêjin, ez ê bê erê feqe mezhebê di duwa jî vê dibêjî, mezhebê henbelî jî vê gotinê dibêjî. Were kerem ke em mezhebê Henefî Henbelî jî bixwînin, em herne pirtûka Es-Seylul Cerrar ya Îmamê Şewkanî û sehîfeta Es-Seylul Cerrar El-Mutedeffiqu ala Hedaiqil Ezhar te'lîfa Îmamê Şewkanî ye we teb'a Dar Ibnu Hezm e, em ê herne sehîfa 962 wa. Mezin ke bi xêra xwe ji min re bes karim bixwînim. Feslun, Dibê we darul herbî, ew welatê kafira darê şer e. Çima çi mana wê ye darul herb? Dibê daru îbahetin yemliku kullun fîha ma sebetet yeduhu aleyh. Şerha vê îbarê bi zimanê erebî haret kul min îdu ilo. Te çi karîbû bikê ji te re ye. Ji bo xatirê got nebêjê min ev îbara şerha gote de haret kul min îd û il û te ji kû dê anî, nefsa wî bi xwe şerh dikê. Avan îbarata di duwa feslê di duwa gom îşaret kiriye. Qewluhu feslun we darul herbi daru îbahetin îla axirihi. Eqûlu, Îmamê Şewkanî vê cih dibêjê, Eqûlu, ez dibêjim, wechhu hâzâ Enne Allahe subhanehu amarena bi qîtalî ehlî şirk, ji ber ku Xwedê Teala emrê me kiriye ku em şerê muşrika bikin. We ebahe lena dîmaehum û Xwedê Teala xwîna van muşrika jî ji me re helal kiriye. We emwalehum û malê wa jî ji me re helal kiriye, ji ber ku ev wawê etfê ye. We nîsaehum û we jinê wa jî ji me re helal in. Çiqas tişkî baş e ne wilo? Dehnê xwe bidinê de. Fekanu min hadhihi lheythiyye ha di vî rengî de ala asli libahe mubahe ji me re got em şerê wa bikin. Sewaun vice guhdar bike. Sewaun wecednahum fî darihim ew fî geyrî darihim. Eger me li welatê wa ew dît, îşê xwe ji me neanîne, yan me li welatê xeyrî wana ew dîtiye. Tê bêjê min vê ce tetbîqa vê na ala erdil waqi heye? Yanî ev gotin hê fuqeha vê gotinê dibêjin, ji ber ku ji bo xatirê got nebêjê min kekê Şêx Murşid mala te ava temam rast e gotina te di cihê xwe de ye. Te îthbat kir ji min re ku va ev gotin di pirtûkê fiqhê de ne. Welakin ev pirtûkê kevn in, kes ulema vêna nabêjin Daiş başqa ev kar kir. Kerem ke em guhdar bikin yek ji meznê selefî ye, yek ji meznê mezhebê henbelî ku Ebû Îshaq el-Huweynî ye, mirovekî Misrî ye, bê çawa vê meselê wê ji me re şirove bike, ji bo xatirê got nebêjê min evna tenê di pirtûkê fiqhê de ne. Ka em guhdar bikin. إذا احنا غلبنا شيء طبيعي هنفرض أحكام الإسلام على البلد التي دخلناها. أحكام الإسلام بتقول إن كل الناس الموجودين في البلد أصبحوا غنائم وسبايا. نساء، رجال، أطفال، أموال، دور، حقول، مزارع، كل دي بقت ملك الدولة الإسلامية. ألف ب بقينا أغنياء ولا لا؟ دخل الخزينة فلوس ولا لا؟ ولا الفلوس هتروح سويسرا؟ ها؟ ما فيش حد بيحول الحاجات دي، ما فيش حد بيحول حاجة، كلهم دينين خيرين الكلام ده. طيب يبقى أنا أحرزت أموالا ودورا، أموال سايلة، أموال مجمدة. طيب الناس السبايا دول مصيرهم إيه في الشرع؟ مصيرهم ان هم كغنائم يوزعوا على المجاهدين. وهناك قانون كما في الحديث ان من لم يحضر الغزوة لا نصيب له في الغنيمة. معروف كده، ما يحضرش الجهاد الغزوة ملوش نصيب في الغنيمة. طب انا دخلت على بلد وتعدادها مثلا نص مليون، نعمل ايه في النص مليون دول؟ قال لك المجاهدين نشوف عددهم كام، 100,000، ها؟ خلاص يبقى كل واحد ياخد 5، كل واحد ياخد 5، المسألة هتتنوع، تاخد لك 2 رجالة و2 ستات وعيل أو العكس، ها؟ ما لازم تتقسم. جميل. الناس دول أول ما يحصل هذه المنظومة لابد أن يقابلها شيء يسمى سوق النخاسة. سوق النخاسة اللي سوق بيع العبيد والإماء والجواري والأطفال. تمام؟ كل راس من هذه الروس بقى له ثمن. فأنا دلوقتي عندي 5 روس مش محتاج حد منهم ومعذور في قرشين، أعمل فيهم إيه؟ أعلق لهم المشنقة وأتخلص منهم ولا أعمل إيه؟ قال لك لا، تروح تبيعهم في السوق. خلاص، لازم عشان أبيعهم لازم يكون في سوق، فهنبتدي نساوي، تشتري مني دي بكام أو ده بكام؟ يقول ب 300، لا خليها 314، لا 350، 300، هات اشتري، يقبض ويمشي. خلاص، أنا عندي ذنوب الكفارة بتاعتها عتق رقبة، طب أنا أجيب منين رقبة علشان أطلع من الذنب بتاعي؟ Ez ev çi bêjim yanî Camêr ji we re got ku elif bê bi êne exniye hûn bûne zengîn a hûn ê bine zengîn. Xwedê ku ev fikir bê tetbîqkirin a wela hûn ê bine zengîn. Em hemî jî mê terka Ewropa bikin û mê vegerin ji ber ku mê perê me çêbin yanî. Me'el esef şedîd. Eva ji we re hate xuyakirin bê vê ji ew welatê ku kafir bûn em ê çawa teamul pê bikin bi rengê herbê ji bo xatirê di gazina ji Daiş nekê çima Daiş îstihdafa tefcîrata di Ewropa de dikê duho ji cem we li Mosko jî hebû nizanim kê tebennî kiriye ya ez wê nizanim wê na bes gotin ku şîşanî bûn bes bêxeddin nezer ji bo xatirê hûn fêm bikin fîkre çawa tê ez û te ne musulman ne baş in ji ber ku ez û te em kitêbê xwe tetbîq nakin lêkin camêrê Daiş pirtûka fiqhê tetbîq kir û camêr dixwaze tefcîrata di Ewropa de bike ji ber ku ev wacibê hana em her sal disekinênin. Teyb ev mesele xilas bû ev welatê kafir e. Em vegerin bijin ha welatê musulman e. Niha welatê musulman em çawa teamul pê bikin? Ji ber ku welatê musulman e jî ji bîr neke di mecmûe hene ha. Di mecmûe tenê ne. Ez ê dîsa ji te sual bikim ji bo xatirê got fêm bikê. Çima Daiş êrîşî Êzîdiya kir û xelkê wê dane kuştin? Aniha ji te dibêjim. Ji bo ku welatê musulmana ji di mecmûa pê ve tê de nînin. Ya musulman in ya ehlê zimmetê ne. Ehlê zimmetê yanî ya mesîhî ne ya cihû ne. Teyib kesên ku ne mesîhî bin ne cihû bin evna wed'ê wa çi ye ku evna muşrik in. Ev muşrik evna yekser têne kuştin yanî evna ya wê bibine musulman ya wê bibine muşrik çare ji war nîne. Tevlo ku îslam gerek bi rengekî dê bê erdkirin. Welakin madam muşrik nînin û vêca em musulman in zimmî hene di welatê musulmana de, mesîhî û cihû hene. Em çawa teamulê bi ware bikin? Yanî gerek em bi çi rengî teamul bi ware bê kirin? Ez nizam çawa teamul bi ware tê kirin. Ez zanim çawa teamul bi ware bikim li gorî şerîetê, li gorî Qur'ana pîroz, li gorî hedîsê pêxember ez zanim. Ji ber ku li gorî Qur'ana pîroz, li gorî şerîetê ew kesê mesîhî ye, ew kesê ku cihû ye, ez zanim çawa teamulê pêr bikim ji ber ku Xwedê vê ji min dibêjê. La yenhakumullahu anillezîne lem yuqatilûkum fiddînî ve lem yuxricûkum min diyarîkum en teberrûhum ve tuqsitû îleyhim. Ez vê zanim bikim. Li gorî şerîetê ew ê mesîhî, ew ê fila, ez zanim çawa teamulê pêr bikim, ji ber ku Pêxemberê me eleyhî selatû weselam wextê ku hate Medîna Munewwer, Xwedê Pêxember eleyhî selatû weselam dan û standin bi ware kir û bi ware kêfxweş bû, di kirîn û firotin bi ware kir, ta derecekê Pêxember eleyhî selatû weselam diçû ziyareta nexweşê wa dikir, jê zêdetir Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kiriye we dir'uhu merhûnetun inde yehûdî, ew cilê şer ew ê ku bi heşhesina ye li ji zencîra ye ê şervan li xwe dikê ê Pêxember eleyhî selatû weselam merhûn bû li cem mirovekî cihû muqabilî ku pere dabûne Pêxember eleyhî selatû weselam. Ew kesê cihû e, ew kesê ku file ye bi min re jiyan dike, ez zanim çawa teamulê pêr bikim li gorî şerîetê. Ji ber ku hedîsa sehîh ya ku Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet dike ji min re ji Îbnû Ebbas ku Pêxember eleyhî selatû weselam hez dikir muwafeqeta ehlul kîtab bike fî kullî şey'in ma lem yenzil bihî nas. Çir tiştekî ku nesê Quranê pê nehatibê, Pêxember eleyhî selatû weselam hez dikir ku weke wa kiribe. Te derecekê hedîsa Buxarî û Muslim dibê ehlê Mekkehê pora xwe di wextê ku dişkinandin ji nîvî ve wilo ferq dixistinê de. Ehlê Cihû li Medîna Munewwer ew ferq nedikirin. Divê Pêxember eleyhî selatû weselam hez dikir weke Cihûwa bike wê ferqê nexiyê de. Ez zanim çawa teamulê pêr bikim evê mesîhî evê file li gorî şerîetê. Welakin li gorî pirtûkê fiqhê wella ez nizanim çawa teamulê pêr bikim, ez karim ji we re bixwînim ji bo xatirê ku ji we re bê xuyakirin tê çawa teamulê pêr bikî. Kerem kin di mezhebê me yê Şafiî de em ê dîsa vegerine pirtûka Mugnîl Muhtac ciz'ê şeşa sehîfeta 78 Ridwan. Mugnîl Muhtac Ev kitêba Mugnîl Muhtac e ya yanî fî me'rîfetî elfazil minhac ya Xetîbê Şirbînî ye. Wek ku min ji we re got ev pirtûkekî gelekî bi qîmet e cem ulema û melayê me yê Kurda, merci'ê fetwayê ye li cem ulemaê me yê Kurdistanê û ev ciz'ê şeşa ye, teb'a Darul Kutubil Ilmiye ye. Em ê herin sehîfeta 76. Li banî metnê dibêjê, dibê yanî em ê çawa teamulê li gel ehlul kîtab bikin ew ê ku li welatê musulmanan e. Dibê we yumneûne wucûben yanî wacib e ku em men'a wa bikin. We qîle nedben û hineka gotiye gotiye ne wacib e. Ji bîr nekin kesê ku mutexessisê ilmê şerîetê ê fiqhê bê di mezhebê şafiî de wextê ku di va pirtûka hûn dixwênin wextê ku ji te re bêjê we qîle Ev gotina weqîle cem fuqehaê me sîxetu ted'îf e. Yanî gotinekî ne gelkî qewî ne. Li gorî hin kesa yanî re'yun şaz. Yanî re'ya rast, re'ya mu'temed yanî wucûben. Em ê berdewam bikin. We yumne'ûne wucûben weqîle nedben. Hineka gotiye yanî re'ya rast, re'ya racih inu wacib e we hineka gotiye ne sunnet e nedben. Em çi bikin? Min ref'î bîna'in ala bîna'i carîn muslim, eger cîranekî te yî cihû hebê, cîranekî te yî fila hebê, nabê dîwarî wîna li ser dîwarê te bikeve, nabê mala wîna li ser mala te bikeve. Berdewam ke dakeve xwarê, here metnê li wir bisekine. Wel asahhu el men'u min el musawat, yanî ya rast ku em men'a cihûwa û filaha bikin ku yanî bînavayiyên wana di nefsa bilindbûna avayiya musulmana bin. Em ê berdewam kin. Wa ennehum lew kanu, ka berdewam ke. Bi mehelletin munfasile lem yumne'u û eger ev cihû ew fila li harekê bin, li tarekê bin ew bi tenê dûr de bin, musulman ne nav wa de bin, em men'a wa nakin. Em ê berdewam kin. Ve yumne'u zimmiyyu evê ku mesîhî ye, evê cihû ye, rukûbe xeylin la hemîr em ê men'a wa bikin ku li hespa siwar bin ne li kera. Yanî îro em ê bêjin em ê men'a wa ji Mercedes û BMW bikin lê Toyota û Hyundai xem nake yanî. Tercema wê lano yanî ewayê guhdar bike ve yumne'u zimmiyyu rukûbe xeylin la hemîr ve bîgalin nefîsetin û eger qantirê bi qedr û bi qîmet jî hebê em ê men'a cihûwa û filaha bikin li welatê musulmana ku lê siwar bin ve yerkebu bi îkafin ve rîkabin Xeşebin la hedîd wela sirc yanî bê kortan gerek lê siwar bê. Berdewam ke. Ve yulce'u îlâ adyeqi turuq û egez liqayî cîranê xwe yî filla bûm ew cîranê xwe yî ê cihûyî bûm ez ê di rê de jî lê teng bikim. Wela yuweqqerûn û ez hurmeta wî jî nagirim. Wela yusadderûne fî meclîsin û eger em rûniştî bin ez wîna nayên me sînga civakê ez ê wî li ber deliye û li ber şekala hêrim. Ve yu'meru bil xiyyarî we zinnar ew qarîşê ku meşhûr bûn di zemanê wa de gerek wilo li xwe bikin ji bo temyîza wana bê kirin. Berdewam ke. Teb'an ev mezhebê me Şafiî bû. Ez ê niha ji we re ji bo xatirê got nebêjê wela ev na mezhebê Şafiî tenê ye, em ê berê xwe bidine mezhebê Henefî çi dibêjê. We teb'an ev na heme. Tefsîra ayeta Qur'ana pîroze demê ku dibêjê Hetta yu'tul cizyete an yedin ve hum saxirûn. Gotina sa evqa gotinê ku niha min ji we re xwendin ev fihmê fuqeha e ji gotina saxirûn re ye. Beynema gotina herî biaqil inu esasen wextê ku ê mesîhî ê cuhû wextê ku Cizyê didê evna no'ek ji saxarê tê de ye, bi îtîbar kete bin desthilatdariya te de. Lê fuqehayê me qebûl nakin. Divê ez wî bê hurmet bikim, divê ez wîna bê edeb bikim, divê ez nehêlim li qantir siwar bê, divê ez nehêlim li hespê siwar bê, li kerê xem nakê, divê neyên sînga civakê nerûnin. Em ê berdewam bikin vê cenha di mezhebê Hembelî de çi tê gotin, em ê herna haşiyete Errewd el-Murbi Ya Ebdurrehman el-Necdî el-Helebî, ev Haşiyet el-Rewd el-Murbi, Şerh Zad el-Mustaqni' Ebdurrehman Muhammed ibn Qasim el-Asimî el-Necdî el-Hembelî, ev mucelledê çara ye, teb'a ewil e, Huquq el-Teb'a mehfûz e, here xwar de vêce em bixwênin, here sehîfete 311 e, ev sehîfete 311 e, ka vegere piçkî pêş de. Tamam. Ji me re dibêjê welehum rukûbu xeyrî xeylin. Ev kesê go zimmîne, go cuhûne, go mesîhîne ji wa re mesmûh e ji xeyra hespa siwar bin, kel hemîrî, weke kere, bi xeyrî sercin, bê kortan, feyerkebûne bi îkafin wehuwel yerze'e. Lima rawa el-Xellal enne Umara amara bi cezzi nawasi ehli zimme, ji ber ku Umar emr kiriye ku ev pişiya serê wana, porê wana bê qusandin, we en yeşuddu el-menatiqa, ev zinar û qayîşê ku li xwe dikin û hiske vê cilvê guhdar ke, we en yerkebu el-ekuffe bil-erd we la yecuzu tesdiruhum fil-mecalis, yanî wextê ku li kerê jî siwar bibê divê bi tihêlekê siwar bê, Wela l-qiyamu lehum, eger dostekî te jî cîranekî te tu rûniştî li malî û hate mêvandariya te, çênabê tu ji ber wana rabê. Wela bedaetuhum bisselam û çênabê tu dest pê ke de jê re bêjî esselamu aleykum. Berdewam ke. Ew bi keyfe asbahte, çênabê tu ji ê mesîhî re û ê cihû re bêjê Tu çawa yî vê sibhê? Ew emseyte yan jî êvar baş, ew halûke yan jî halê te çi ye? Wela tehnîetuhum yanî zewacek bê tiştek bê tu jê re bêjê pîroz bê. We tezîyetuhum welay mirîkî wî jî miriye çênabê ku tu tezîya wî bikî. We îyadetuhum çênabê nexweşekî wî jî hebe tu herê cem wî ne tevlî ku Pêxember eleyhî selatû weselam çûwe îyadeta seredana nexweş e. We şehadetu e'yadihim li hedîfî Ebî Hureyre çênabê tu di cejnê wa de jî tu teamulê bikî. Ava ji we re hate xuyakirin ku çawa em teamulê di nabeyna misilmana û kesê ehlê zimmetê ne ku cihû ne ku mesîhî ne li welatê misilmana. Ev jî xilas. Kî mal meydanê niha? Mal meydanê em. Em vêce em misilman. Ê em jî derketin ne misilman vêce li gorî vana. Em jî li gorî vanî yanî ew ê ku ne welatê misilmana bû ji xwe em ê şerê wa bikin. Û ew ê ku mesîhî û filan e vêce di hindir wê welatê misilmana me dît em ê çawa teamulê bi wan re bikin. Teyib û em, em kesê ku vêce dibêjin eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah tî tu li Dihokê yî, tu li Zaxo yî, tu li Qamişloyê yî, tu li Kermanşahê yî, tu li ey welatekî, ey bajarekî li bajarê me yî Kurdistanê, tu li ey welatekî ji van welatê misilman û tu çiyawa yî? Got qisûrê efû ke mane tu jî derketî ne misilman. Jî derketî ne musulman, ev ji ku dê hatiye? Ev na fikrê ku tetbîq bû ji Îxwan el Muslimîn. Ji ber ku mixabin ti bela û musîbet nehatiye serê musulmana wek belaa ku va Îxwan el Muslimîn arî serê musulmana. Ji ber ku ev qa karê qirêj, çi Daiş, çi Qaîde, Boko Haram, Cebhetun Nesra, berî ku herin wan pirtûka bixwênin, ew hemî li ber destê îxwana xwedî bûne. We îxwan cemaete herî xirab bû ku ev qe aqwalê ku min ji we re xwendin tetbîq dikin. Ji bo xatirê got nebêje min yaw tu bêbextiya dikê. Ez ê we bişiyênim li enternetê bigerin bê Şêx Muhemed Mitwellî Şe'rawî li çi ser wana gotiye demê ku û Muhemed Mitwellî Şe'rawî yekemîn însanê ku beyana yanî beyana yekemîn ya Îxwan el Muslimîn ê ku nîvisandiye û ê ku xwendiye Şêx Muhemed Mitwellî Şe'rawî ye. Yanî herin dîrokê bixwînin. Ew bi xwe dibêje, dibê cemaeta Îxwanul Muslimîn cemaetekî îstixlala dînê Xwedê Teala dike şerîetê ji bo xatirê deng di întîxabata de bênin. Herin li enternetê bigerin. Welakin ya ku ez ji we re heqîqeta Îxwana bidime xuyakirin, ez ê berê we bidime gotina îmamekî, şêxekî gelekî bi qedr û qîmet e di nav civaka mey sunnîya de îro, Taban wefat kiriye, jê re tê gotin El-Elama El-Muheqiq Ehmed Şakir. Ehmed Şakir di pirtûkekî xwe de dibêje, ka ji me re derxe Ridwan, navê pirtûkê Teqrîrun an Şuûnî Te'lîmî wel Qeda, raporteke li ser zanistiyê û qedayê, ev raporta ha jî teqdîmî kê kiriye, Teqrîrun muqeddemun li Celaletil Melikî Ebdilezîz Al Siûd. Mektebetul Îmamil Buxarî, hera sehîfeta 48 a vê cejmê re dibêje, Welwetenu li cemî'il muwatinîn weleqed hawelel ba'du exîren xelted dînî bissiyase we de'a îlâ ce'lil Qur'anil kerîmî esasen litteşrî' fema ceneyna min hâzihit tecribeti geyreş şerril mustatîr ellezî nu'anî bismihî hettel an. Eger hûn dihnê xwe bidine kitabê, ev gotina ku min ji we re got, xetê wê qalind in. Xeta ku ez ji we re bixwênim, xetê wê zirav in. Ew xetê qalind, Ehmed Şakir behsa zilamekî dike, li ser îxwana diaxivî. Dibê zilamekî li ser îxwana bi vî rengî got, ev gotina ku min ji we re got, ino însanin hene têkiliya di navbeyna şerîet û siyasetê dikin We hewar dikin ku Quranê bikine esas û bingehê şerîetê, me tiştek ji van kesan nebir îlla bela û musîbet. Vêce di vir de Ehmed Şakir telîqê li ser gotina vî însanî dike, dibêje, Yurîdu seadetehu, yanî ev zilamê ku min gotina wî ji we re got, seadetuhu, meqseda gotina wî li ser kê ye, Yurîdu herekete Şêx Hesenil Benna we îxwanihil Muslimîn, ew behsa cemaeta Îxwanil Muslimîn dike ya ku muesisê wê ne Hesenil Benna. Şextekê lê dike, faslekê, vêce vêce gotina Şêx Ehmed Şakir, Ellezîne qelebû de'wetel îslamîye îlâ de'wetin îcramîyetin heddama. Awa gotin ber çavê we ye. Ku de'wa îslamî ji heqîqeta wê na derxistine, kirine heqîqetekî îcramî, xirabî, bela û musîbet li ser xelkê. Ava ji we re hate xuyakirin ku ev cemaeta hana bê bi çi rengî tefkîr dike. Em vegerin. Em kesê musulman vêce niha ez ji we re dime xuyakirin. Îxwanil Muslimîn Ji bo xatirê got nebêjî îrtîbata wana çi bi DAIŞ re heye. Ji ber got cemî'ê van kesa ê DAIŞ bin, ê Boko Haram bin, ê Qaîda bin hemil li ser destê îxwana xwedî bûne. Delîl tu dixwazî got ji te re îsbat bikim bê çawa DAIŞ û Usama Bin Ladin, Ebû Bekr El Bexdadî li bin ser destê vana xwedî bûne. Kerem ke em ê niha vê cel meqte'a Şêx û Munezirê Îxwan el Muslimîn guhdar bikin, Şêx Yûsif el Qerdawî, Serokê El Îttîhad el Alemî li Ulema el Muslimîn ê ku wefat kir, yek ji wan Munezirê Îxwan el Muslimîn e, bere ji me re bidê xuyakirin bê çawa Ebû Bekirê Bexdadî di destpêka xwe de li ser destê Îxwana terbiyet bûwe, Camêro tamayî vêce yan jî ne camêro. Ne camêro vêce tamayî lê daye gotiye çima ez ji ve re xebat dikim, ez çim ji xwe re xebat bikim. Kerem kin em li Yûsif el-Qerdawî guhdar bikin. يعني جماعة داعش اللي هي جماعة يعني الدولة الإسلامية في العراق والشام بمعنى داعش يعني داعش الدولة الإسلامية في العراق والشام وقالوا أن هذا الشاب يعني كان من الإخوة يعني من الإخوان ظهر في أول أمره الإخوان ولكنه كان يعني يميل إلى القيادة وإلى كذا وأغراه هؤلاء بعد أن ظل عدة سنوات مسجونا خرج وانضم إلى هؤلاء. Îtîraf dike ku çawa evna ser destê wan cemaete hatine xwedîkirin. Ez ê niha meqte'ekî dî ji wer dime xuyakirin ku bê çawa Ebû Bekirê Bexdadî telîqen li ser vê gotina Qerdawî û jê zêdetir Usama Bin Ladin jî ê mesûlê Qaîde ew bi xwe jî îxwanî bûn. Meqte'ê ku hûn lê guhdar bikin ê însanekî yê navî wî na Kemal el Hilbawî ye, udû Meclis Şûrayê Îxwan el Muslimîn bû. Kerem kin lê jî guhdar bike. طب نرجع لبدايتنا دكتور. الدكتور يوسف القرضاوي لما أعلن أنه أبو بكر البغدادي زعيم تنظيم داعش انتمى في بداياته لجماعة الإخوان، كيف استقبل الدكتور كمال الهلباوي هذا التصريح من القرضاوي؟ يعني بالنسبة لي أنا ما كانش شيء مزعج، لأن أنا عارف أيضا أن أسامة كان من الإخوان، وشايف الإخوان عندهم شباب الآن بسميهم أنا الإخوان الداعشيين. Ji bo xatirê ku hûn fêm bikin çawa girêdan çêdibe. Zêdeyî Ebû Bekirê Bexdadî, zêdeyî Usama Bin Ladin, serokê piştî wî re ê Qaîde, Eymen El-Zawahirî jî ew bi xwe jî li ser pirtûkê Seyyid Qutb xwedî bûye. Ev fikir ji wir hatiye û ew bi xwe jî îtîraf dike. Here li îtîrafatê wî bigere, di pirtûkeke wî de navê wê ne El-Wesiyye El-Exîre, Wesiyeta Dawî, ev wesiyeta hana Cerîda Şerq El-Ewsat li ser heleqata weşand. Niha vêje. Ji bo xatirê ku em çîrokê fêm bikin. Îxwan el-Muslimîn munezirê wêna Seyyid Qutb. Û ji bo xatirê vîce tu ji min re nebêjî Seyyid Qutb îxwan e û kes guh nadê vê çîrokê, na pisma. Ez ne xeşîmê civaka xwe me û ez ne xaricê sîgnal im. Here di nav civaka me yê Kurdistanê de bigere û bi taybet li Bakurê Kurdistanê Elametê ku însanê mala gihiştiye merhela têgihiştinê û bi we melakî zana, navê wê ne zîlal e, yanî fî zîlalil Quran ya Seyîd Qutb. Dibê wela filan kes, filan mala zîlal xilas kiriye. Wela zîlalê de ye, yanî hê dixwênê. Yan jî wê çê zîlalê. Fî zîlalil Quran, pirtûka Seyîd Qutb, elametê têgihiştina mala ye li cemîê civaka me Kurdistanê. Di Sûrî de î'tîbar dibû Viagra, Viagra. Çawa Viagra wilo memnû bû qeweta îslamî tê de hebû, pirtûkên Seyyid Qutb î'tîbar dibûn Viagra îslamî çawa fikrê te şehn bike ji bo xatirê ku ew mesailê cîhad û de'we û niqmeta li ser civakê. Di vir de yanî ji bo xatirê vê tu cewaba min nedê, dibê temam bes Seyyid Qutb yanî însanekî muteterrif bû. Seyid Qutb însanekî muteterrif bû bi îtîrafa civatê. Ka were em guhdar bikin vêce Şêxul Ezher çi behsa Seyid Qutb dike. Ka kerem kin pirtûka Seyid yanî ne ev e ev kitêba Seyid Qutb e gerek kitêbek berî wê hebe Ridwan. Hew ev pirtûka Şêxul Ezher e. Ev pirtûk navê wê ne Et-Tirath we Tecdîd Munaqeşatun we Rudûd. Muteelîfa Şêxê Ezherê ye Seyid Qutb. Te te efwan bibhurin telefon hat ez hatime îlhakirin. التراث والتجديد مناقشات وردود تأليفا شيخي أزهري أحمد طيب شيخي أزهري إيه نها از نابينم دارا از دار القدس العربي أظن دكم تكاربي ما ظن بكي رضوان دار القدس العربي تمام طبعا دار القدس العربية كهرة صفحات دي صحيفة شازدها يا أف صفحة شازدها يا برتوكا شيخ الأزهر شيخ الأزهر نهاج مرة بحثا خزمتا عالمة دكي دوجه إسلامي ده يعني خزمتا إسلامي ركرنا فدفرد بحثا الشيخ محمد الغزالي دكي دبيجي ثم كانت مؤلفات المفكر الإسلامي الكبير الأستاذ الشيخ نهاي دهني خو بدنا باقا وصفي جو شيخ أزهري أحمد الطيب الشيخ محمد الغزالي ردي جبرجو بشتي ويرا نفسا فان وصفا وش سيد قطب ربدي جبوت نبي جيم والله سيد قطب كسلي جهدار ناكي ومتطرفة دبي ثم كانت مؤلفات المفكر الإسلامي الكبير الأستاذ الشيخ محمد الغزالي ومقالاته ومحاضراته مصدات يعني ديوارك بو قوية وشامخة وقفت في مهب هذه الرياح المادية العاتية أو فكر راماني قد وجه إسلامي دنا التي كانت على وشك اقتلاع الجذور وتسطيح العقول وتزييف الوعي. وقد تميزت محاولات الأستاذ الشيخ بيسر الأسلوب وسهولة العرض وشرعة الانتقال في أوساط وسرعة الانتقال في أوساط الجماهير على اختلاف درجاتها العلمية والثقافية. وقد لا نغدو يعني أم ظلميناكن أم زيدانا بيجن. ولا نعدو الحقيقة لو قلنا أن الشيخ محمد الغزالي تفرد بالقدرة على صياغة ثقافة إسلامية رفيعة المستوى أفاد منها المثقفون والدهماء على سواء، وكشفت للقراء عن عظمة الإسلام وحيوية القرآن والنبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، وأعادت لكثير من المسلمين الثقة في قدرتهم على أن يجتمع أن يجتمعوا في حياتهم المعا أن يجمعوا في حياتهم المعاصرة بين الدين والدنيا دون أن يتطرق لنفوسهم طوارق الانفصام أو التضاد أو الاغتراب. أبقى وصف جودا شيخ أزهر حمبو شيخ محمد الغزالي وإنسانك محترمة معروفة بجا جهدار بك چاوە نفسا وصفا بجويش سيد قطب ردي وقل مثل ذلك نفسا فان تسنا جبيجة عن الأستاذ سيد قطب وكتبه التي ألفها ليصور عدالة الإسلام الاجتماعية التي تقف دونها الأنظمة الاقتصادية والاجتماعية في الشيوعية والاشتراكية والرأسمالية خسرى كليلة الطرف. ئەڤ واژ وەرە هاتە خویا کرن بێ چاوا یانی سەید قوتب ئەڤ قا پەسنێ هانە هان هات ڤردە بێجە ئەم ڤەگەرن سەید قوتب فکرا گو ئانی بێجە چیە فکرا گو ئانی گو ئەز و تە نە موسوڵمانن ئەڤ گۆتن مەش کو دێ ئانی ئەم پرتوکا وی بخوێنن ئەم هەر نە پرتوکا وینا ژێرە تێ گۆتن معالم فی الطریق بێ مەشهورترین پرتوکا سەید قوتبە، معالم فی الطریق، سەید قوتب، دار الشروق، هەرە سەحیفە 105. کا مەزن بکە ژمەرە بخێرا خوا. دبێژی الاسلام هو الحضارە الاسلام لا يعرف الا نوعين اثنين من المجتمعات ئیسلام ژ دی جڤاکا پێ ڤە ناس ناکی، مجتمع اسلامی و مجتمع جاهلی، جڤاکەکی موسوڵمان و جڤاکەکی جاهلی، نها ڤێجە ئەمێ فێم بکن ئەم ژ کو دێنە، ئەم ل کو دەرێنە. المجتمع الاسلامی هو المجتمع الذی یطبق فیه الاسلام عقیدة وعبادة وشریعة ونظاما وخلقا وسلوکا والمجتمع الجاهلي هو المجتمع الذي لا يطبق فيه الإسلام ولا تحكمه عقيدته وتصوراته وقيمه وموازينه ونظامه وشرائعه وخلقه وسلوكه. ئەڤا ژ وەرە هاتە خویاکرن موجتەمەعێ ئیسلامی ب چ رەنگیە و موجتەمەعێ جاهلی ب چ رەنگیە. نها سوئال ئەز وەل کو درێنە؟ جواباتە دێ دبێ ليس المجتمع الإسلامي هو الذي يضم ناسا وكوا ممن يسمون أنفسهم مسلمين وكمن كو أم بيجنا هفدو أم مسلمان بينما شريعة الإسلام ليست هي قانون هذا المجتمع شريعتنا مطبقة وأمن مسلمان وإن صلى وإن صلى وصام وحج البيت الحرام وليس المجتمع حتى قلت الميش بكت روجي بكري يعني تري حجيجي تنجوي جواكا مسلماني وليس المجتمع الإسلامي هو الذي يبتدع لنفسه إسلاما من عند نفسه مسلمان تيك الجوري في كرناوينا غير ما قرره الله سبحانه وتعالى جبلي أواغو خدي تعالى قوتي طبعا أواغو خدي تعالى قوتي الجوري فهم سيد قطب وفصله رسوله صلى الله عليه وسلم ويسميه مثلا الإسلام المتطور وكونها جماعة من روج آبانا بكرنا الإسلام الديمقراطي أب حمل قوري سيد قطب مسلمان لنو أو تني جماعة إسلامنا ديمقراط ونجي ونجي أو كسي قولنها والنابي ديمقراط دوري كافنجي ونجي مسلمان ونجي نجباكا مسلمان جبرجو يعني الجوري تعريفا جو سيد قطب جمرة دايا خويا كرن أب نقطة واضحة نظام صحيفة كدي بشت فيها هيا رضوان ئەڤ جا بەردەوام دکێ صحيفة 158 عفوا ديس معالم في الطريق. دبي فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. أو كسي قد خوازي إيمان بيني أو كسي قد خوازي كافر بي. وأفنا نص آياتك القرآن بيروزا. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. أو كسي قو كافر بي خد تعالى لمحتاجي هالكسية. أفجي نص قرآن بيروزا. تعليق وينا. والمسألة في حقيقتها. Hiye mes'eletu kufrin we îman, mes'eletu şirkin we tewhîd, mes'eletu cahiliyetin we îslam we hâzâ mâ yenbegî en yekûne wâdihan enne nnâse leysû muslimîne kemâ yedde'ûn. Hûn ne musulman in wek ku hûn dibêjin. Ve hum yehyûne heyatel cahiliyye ve îzâ kâne fîhim ve eger nav we de hîn hebin men yuhibbu en yexde'a nefsehu ew yexde'el âxerîn hez dike ku xwe xade' bike yan xelkê xade' bike cilikê bi xwe da bike feye'teqid ennel îslame zan bike inu îslam yumkinu en yesteqîme me'a hâzihil cahiliyye Felehu zalik, li gorî vê sistema ku îro di dinyayê de heye zan bike û mumkîn e îslam wê karibe xwe bimeşêne, dibê evna bere ji wî re bê. Welakin inxida'uhu ew xida'uhu la yuxeyyiru min heqîqetil waqi'i şey'en, lakin ev xida'a te heqîqetê naguherê, leyse hâzâ îslamen, evna ne musulmantî ye, we leyse haûlâ muslimîn, win ne musulman in, we'd-da'wetul yewm إنما تقوم لرد هؤلاء الجاهلين إلى الإسلام ولتجعل منهم مسلمين جدد. و دعوت یعنی إخوان المسلمین ئیرۆ خزمەتێ دکێ خەباتێ دکێ ji bo hûn cahilên weke we weke min me vegerênê bal îslamê û ji bo em bibine musulman ne nû. A nizanim berdewam dike nefsa ev sehîfe çend daye ji me re bide xuyakirin Ridwan dîse mealim fi terîq sehîfa not û sisiye vegere em bixwênin ev dîse mealim fi terîq ya Seyyid Qutb و إذا تعين هذا و ئەگەر ئەڤ ناشتەرە هاتە خویاکردن ئەی فەقا ئەی مەڵا ئەگەر ئەڤ ناشتەرە هاتە واضحکردن فإن موقف الإسلام من هذه المجتمعات الجاهلية كلها كلها يتخي يتحدد في عبارة واحدة bizanibe ku mewqifê Îslamê ji vê civaka ku ez û wem tê de ne, ev ê ku em bi nav xwe dikine musulman û em ne musulman in, di îbareteke yek tenê de, Ennehu yerfidu l-i'tiraf bi îslamiyeti hâzihi l-mujtemaati kulliha we şer'iyetiha fi i'tibarê. Ev qa merfûd in li gorî Seyyid Qutb. Em berdewam bikin tişkî dî maye. Gerek ev vê ev meqte'ê hane ji ber ku ev niha em ê bêjin vê ce gelo vê ce gotina Seyyid Qutb ev gotina hana ji ku dê hat? Gelo Seyyid Qutb eger tu bêje yekî muteterrif e ev gotin bingehekî wê jî di fiqhê de heye? Erê ev gotin bingehê wê di fiqhê de heye. Kerem ke em ê pirtûka mezhebê Henbelî bixwînin ya Îmam Îbnul Qeyim el Cewzîye و بالمناسبة ابن القيم الجوزية عالمك اتفقت عليه الصوفية والسلفية سلفی jê hez dikin و صوفی jî jê hez dikin. Em ê pirtûka wîna bixwînin Ehkam Ehl Zimme تأليف ابن القيم الجوزية المجلد الأول ez nabînim neşr الكودية رمادي للنشر دارا گو نشر کریە چاپخانە رمادي للنشر هەرە صحیفەتە 728 صحیفەتە 728 ابن القيم فيد بيجي قال الجمهور جمهور يعني برانية علماء دار الإسلام ولاط مسلمانة هي التي نزلها المسلمون وجرت عليها أحكام الإسلام ولاط مسلمانة أو يقو مسلمان تيدنا وشرط ددوا أحكام إسلام دستهلات دارن وما لم تجري عليه أحكام الإسلام لم يكن دار إسلام وإن لاصقها. أجر حتى جوجفاك مسلمان بي لأحكام إسلامي تيدا ندس هلات داربن اعتبار نابي دار مسلمانة حتى جو نيزيكي بحدود بسينور جغرافيا نيزيكي ولاطي مسلمانة بي دليل وينا فهذه الطائف قريبة إلى مكة جدا ولم تصر دار إسلام بفتح مكة وكذلك الساحل. طائف چقا نيزيكي مكة هي وقت فتح بيخمبر عليه الصلاة والسلام مش مكة هي اعتبار نبو طائف جو يعني آه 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 وڵاتێکی مسلمانایە. ئاڤاش وەرە هاتە خویاکردن گو ئەو فەقهێ گو ئەس چێ دکەم دەستپێکم ژێرە گوت 8 ملیار ئینسان دکەوندەنە ئەف 8 ملیاری هانا ئەم د مجموعەنە ئەم مسلمان د ملیارن و 6 ملیارێ دی ئەڤنا دژمنن کافرن ملحدن نە مسلمانن. عرد ژی مە گو د جغرافیە خۆ هەنە زێدەی وانە نینە یا مصدارێ ئیسلامێ یا دارێ کفرێ و شەڕە. ئەمێ چاوە تەعامولێ بدارێ شەڕ بکەن مەگو گەرەک ئەم شەڕێ وا بکەن هەر ساڵ. Carekê û em pîrekê wana û keçê wana û malê wana hemikî ji xwe re bikine kole û em bênin. Teyib ew welatê musulman e, kesê go zimmî ne em çawa teamulê pê bikin go em wîna pîs bikin. Kî li civatê meydanê ma? Ma ez û te ewê go mu musulman in. Ez û te jî em derketin go ne musulman. Tişkî mû te jî li meydanê nema. Ji bo xatirê go em vê nuqtê jî bidime xuyakirin, kerem ke em herin haşiyeta Şêrwanî bixwênin, Haşiye Şêrwanî Webnu Qasim el-Ibadî evna di fiqhê mey Şafiî de ye, ev ciz'ê hefta ye, ji min re here sehîfeta 213 e. Mezin bike bi xêra xwe Ridwan, ev cihê ku ez ji te re dixwênim, nîqaşê dike teb'an îbareta berî wêne hemî nîqaş e ka gelo em şerê wan herbiya bikin ew kafirê ku li mala xwe rûniştîne îşê xwe ji me neanîne heyê wa ji me nîne gelo em salê carekê bi şerê wa bikin yan salê du cara yan her salekê aw salekê na ji me re vê meselê şerh dike. ذلك قول الأصوليين الجهاد دعوة قهرية Ez nabînim dikare bê mezinkê bêhtir. Fetecibu iqametuhu bihesebil imkan Dawa cîhada ku em herin şerê xelkê bikin, ev na cîhadekî qehrî ye, wacib e ku em pêk bênin hesebil imkan. Ne bê wela ev na meqseda wî na pê wextê ku dijmin tên. Ewa ku dijmin tên ferdû eyn e û nîqaş tê de nabê. Em niha behs dikin Ew kesê ku li welatê xwe rûniştîne, heye wajmenîne, şerê me musulmanan nekirine, em ê herne li cem wan e. Dibê qewlê usûlî ye, El cîhadu de'wetun qehrîye, fetecibu îqametuhu bihesebil îmkan hetta la yebqa îlla muslimun ew musalim, heta ku kes li vê dinyayê nemênê ille yan musulman yan yekî cihû yan mesîhî ku bin destê me de ye و bin hukmê me de bê. Suala di dua vêcin hem werin. Teyib. Mada em gihiştine vî merhelê. Wextê ku em herin şerê xelkê bikin vêce. Yaw em ê liqayî wa qeşa bibin, em ê liqayî wa ruhbana bibin, ketine kenîsê xwe de, ketine wan sewami'ê xwe de, rûniştîne îbadeta Xwedê bikin. Em ê çawa teamulê bi wa re bikin? Li gorî şerîetê, li gorî Pêxember eleyhi selatû weselam ku wesiyet li Ebû Bekir kiriye û Ebû Bekir wesiyet li Usama kiriye, gotiye eger tu çûyî tu liqayî wan kesê ruhban bûyî, ew ê got sewami'ê xwe de ne, ew ê got kenîsa de ne, xwe vala kirine ji îbadeta Xwedê Teala re, dibê fede'ûhum wema efragû enfûsehum leh, bila xwe ji wan veke ew tiştê ku îbadeta xwe dikin, îşê xwe ji wan neyêne. Lê li gorî kitêbên fiqhê ev nav me re nameşi, gerek em şerê wa bikin û gerek em wa bikujin wextê ku nebine musulman. Delîl, Delîl em herin pirtûka Îmamê Newewî bixwînin rehma Xwedê lê bê, kerem ke. Em ê herin şerha Sehîhê Îmamê Muslim, şerha Îmamê Newewî ye, ciz'ê duwazdeha, Hera sehîfeta heftê û sisiye, Muesesa Qurtuba teb'an bela kiriye, heftê û sisiye, Babu tehrîmu qetlin nîsaî wes-sibyanî fil herb, babeta herambûna kuştina pîrek û zaroka di şer de. Ji me re şerh dike. Qewluhu, gotina, Neha Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem an qetlin nîsaî wes-sibyan, Pêxember aleyhî selatu we selam Men'a musulmana kiriye ku pîreka û zaroka bikujin. Şerha Îmamê Newewî ji me çi dibêjê? Dibê ecme'el ulema yanî bila xilaf alel amelî bihadel hedîs ku kes dijî vî hedîsî nebe. Ve tehrîmu qetlin nîsaî wessibyan îza lem yuqatilû. Madam ev pîrek û ev zarok şerê me nakin, cehê îcma'ê ye li cem ulemaa ku em ê vê hedîsa hana tetbîq bikin. Fe in qatelû, eger şerê me kirin vêce, qale cemahîrul ulemai yuqtelûne. Exlebê ulemaa ji me re got ku ev pîrek û ev zarokê ku vêce şer dikin, yanî dîfaa xwe dikin, em ê wa bikujin. Ve ema ve emma şuyûxul kuffarî, vêce ew ê ku bi xitiyar in, bi emr in, Fe in kane fîhim re'yun qutilû, eger mirovekî aqilmendê civakê ye, heta ku şerê me nekê, ji xwe ku şerê me bikê otomatîk yê mî wî kujin, bes ku şerê me nekê, bes însanekî aqilmend e, gotina wî na xelk lê guhdar dikê, dibê qutilû. We îlla fe fîhim. Yani we re'ya di duwa fefîhim yani di va kesê bi emr mezin de we fi ruhbanî xîlaf di wan kesên ku qeşene dibê xîlaf heye. Ew xîlaf çawa ye? Dibê qale Malîkun we Ebû Henîfe, Îmamê Newewî dibêjê, Îmamê Malik û Îmamê Ebû Henîfe gotine la yuqtelûn, nayêne kuştin. Ê wel asahhu fî mezhebî Şafiîyî qetluhum. Lê ya rast di mezhebê Şafiî de gerek em van kinsana bikujin. Bi îtîbar got mezhebê Henefî de, werin vêce kerem kin em herin mezhebê Henefî jî bixwênin, pirtûka El Mebsût em vekin. Ridwan. Kitab El Mebsût fil Fiqh El Henefî mewsûekî gelekî mezin e, Îmamê Serxesî yanî çêkiriye, mewsûekî gelekî mezin e, mu'temed e li cem behwermendê mezhebê Henefî, cuz'ê neha here sehîfeta 145. Sehîfeta 145 min re mezin bike Xwedê ji te razî bê. وأبو حنيفة رحمه الله تعالى يقول هؤلاء من أئمة الكفر أبو حنيفة دبێژێ گۆ یانی ئەو کەسێن ختیار و کەسێن گۆ قەشەنە دبێ ئەv مەزنێ کفرێنە ژبەر گو ئایەتا قورئانا پیرۆز گۆتیە فقاتلوا أئمة الكفر ئایەتا قورئانا پیرۆز گۆتیە سەرکێشن کفرێ بکوژن شەڕێ وا بکن فمعنى هذا الكلام معنى ڤێ گۆتنێ أنهم فرغوا أنفسهم للإصرار على الكفر ئەڤێ قەشە ئەڤێ گۆت کەنیسێ دەیە مەعنا وێنا گۆ خوەڤالا کرن لسەر کفرێ بەهوەریا بمەسیح مەسەلەن والاشتغال بما يمنع عنه في الإسلام و ئەو تشتێ گۆ دبێ سەبەب گۆ نەببێ موسوڵمان والظاهر أن الناس يقتدون بهم و لگۆری جڤاکێ ژی خەلک ددێ دوڤواناش بەر گۆرێ بەرێ خوە دبینن فهم يحثون الناس على القتال فعلا یعنی وەلەو بزمانێ خوە نابێژن شەر بکن ولكن هەبوونا و وجودا وانە عمليا وەکە كأنه خەلکێ دەحف دێت بێ شەرێ بکن وإن كانوا مەیزێ وإن كانوا لا يحثونهم على ذلك قولا تەبلو یعنی بزمانێ خوە بەحسا شەر ناکن li kenîsê xwe rûniştîne îbadeta xwedayê xwe dikin bi rengê xwe îtîbar kir ku ev ne di heddê zatê xwe de îmmê kufrê ne gerek şerê wa bikirin ولأنهم بما صنعوا لا تخرج بنيتهم من أن تكون صالحة للمحاربة وإن كانوا لا يشتغلون بالمحاربة كالمشغولين بالتجارة والحراثة منهم بخلاف النساء والصبيان. دبێ یانی تەڤل و گۆژی گۆ خەڤالا کرنە ژ عیبادەتێ رە لێ لاشێ وا بەدەنێ وانە حازرە ژ بۆ قیتالێ ئەڤ ژ بۆ کەسێن قەشە. طیب ئەز گهیشتمە داویا وێ مەسەلێ تەقریبەن چەند مەسائل هانە وەزێ خلاص کم. طیب کەچێ ئیزیدیە ئەمێ چاوە تەعامول بوارە بکن کەچێ ئیزیدیە وەک گۆ داعش تەعامول بکر وەک گۆ داعش چاوا داعش êrîşî Şingalê kir، keçê van kesa anîn bindest kirin kirine kole û sebî û di sûqil nexasa de firotin. Delîlê wê ne, kerem ke em herin kitêba Mugnîl Muhtac bixwênin, ji bîr nekin ku ez dîsa dênme ziman, Mugnîl Muhtac îla Me'rîfetî Me'anî Elfazil Munhac, kitêba herî mu'temed e di li cem fuqehaê me yî Şafiî ye, Xetîbê Şerbînî rîwayanî elifandiye û ev pirtûka cihê mu'temedê fetwayê ye li cem Şafiî ye û melayê me yî Kurd îtîmadê ser dikin û di hicrê me de tê xwendin teb'an. Ciz'ê çara Darul Me'rîfe here sehîfeta 295. Xêra xwe ji mir mezin bike. Alwedê dibêjê ya çara إذا كانت النساء من قوم لهم ليس لهم كتاب كالدهرية وعبدة الأوثان ئەگەر ئەv کەسێ گو ئەم شەرێ واد me kir pîrekê wana ji qewmekî bin ji netewekê bin pirtûkekî wana nîne bîme'na ne filene ne cihûne wekî dehriye wekî îbadeyê seneme wekî êzîdiye ji ber ku li gorî eqîda we êzîdî îbadeta şeytan dikin ê em ê çi bikin ji wana wemtena'ne minel îslam meşkeçka êzîdî re jî got bibe musulman got na ez nabim musulman ez ê êzîdî bimênim em ê çawa teamul pê re bikin kerem ke guhdar bike qale el mawerdî فیقتلن عند الشافعی رضی اللە تعالی عنه یەکسەر مێوە سەرێ وا ژێکن مێ وا بکوژن. طب ئەڤ گۆتن. Em ê berdewam kin nefsa vê kitêbê de ya Mugnîl Muhtac îbareta duwa min îşaret kiriye, dibê we yehillu qetlu rahibin we ecîrin muhterîfin we şeyxin welew daîfen we e'ma we zemnin we meqtû'il yedî we riclî we în lem yehdir'is sef. Dibêjî em ê wan kesa bikujin, yekî qeşe bê, yekî xizmetkar bê, yekî xityar bê bi emir welew zeîf bê, yekî kor bê, yekî go dest û lingî wî jî jêkirî bin em ê wa bikujin tev li got şer de jî ne hazir in. Wela qîtale fîhim wela re'ye fîl ezher. Dibê wela qîtale fîhim wela re'ye fîl ezher qewlê di dua ye inu em wanan nakujin li'umûmî qewlihî te'ala uqtulul muşrikîne we li'ennehum ehrarun mukellefûne fecaze qetluhum ya ku îbareta ku ji me re muhim e qewlê ewil dibê qalel mawerdîyu feyuqtelne inde'ş-şafi'iyyi radiyallahu te'ala anh anha vêce ka em herin vêce Mugnîl Muhtac dibê Mawerdî gotiye Ka gelo em bidine dûv Mawerdî? Mawerdî çi gotiye? Em ê herne kitaba Mawerdî El-Ehkamus-Sultaniyye. Kitabul-Ehkamis-Sultaniyye wel-Wilayatid-Dîniyye ya Ebîl-Hesen Elî bin Muhammed bin Hebîbil Mawerdî, teb'a heye li ser Ridwan. الطبعة الأولى مكتبة دار ابن قتيبة الكويت هرا صحيفتا 171. خێرا خۆش مەرە مەزن کە فصل وأما السبي یعنی ئەو پیرەکێ گو ئەموانامێ بکنە جاریە فهم النساء والأطفال ئەوێ گو ئەمش خۆ ئەموا بێن بکنە کۆلە ئەو نا پیرەک و زارۆکن فلا يجوز أن يقتلوا نابێ ئەموانا بکوژن إذا كانوا أهل كتاب ئەگەر فڵە بن ئەگەر جهوو بن نابێ ئەموان پیرەکە وان زارۆکە ئەوێ گۆ مەئانین مەکرنە کۆلە ئەموا بکوژن چما لنهي رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتل النساء والولدان بل گۆ پێخەمبەر مەنعا مەکریە گۆ ئەم پیرەک و زارۆکا بکوژن ويكونون سبيا مسترقا يقسمون مع الغنائم وێ ببنە کۆلە و ئێنە تەقسیم کرن بغەنائمەرە. ئێ ئەم چ بکەن؟ وإن كن وإن كان النساء ئەگەر ئەف پیرەکێ هانا نەژ قومەکی بن ليس لهم كتاب كالدهرية وعبدة الأوثان وامتنعن عن الإسلام فعند الشافعي يقتلن وعند أبي حنيفة يسترقن ولا يفرق فيمن استرققن بين والدة ووالد ووالدها. دبێ الجەم شافعیە وێ ئێنە کوشتن والجەم ئەبو حەنیفە وێ ئێنە کرنە جاریە و فەرق ناخنە دنابەینا دێ و زارۆکا وێ دە. ئاڤا ژ وەرە هاتە خویاکرن بێ چاوە یانی فوقەهائێ مە بە چ رەنگی تەعامول کرنە د پرتووکێن فقهێ دە گۆ یانی bi çi rengî wê êne teamul kirin. Fe min pirtûkê fiqhê xwendin, va ji we re thabit bû ku ewqa gotinê ku min gotin, ewqa qirêja ku Daiş kir di pirtûkê me fiqhê de heye. Eva pirtûk in û me bi teb'e û sehîfe û mucelled me ji we re xwendin. Her yek ji dikarê li van pirtûka vegerê. Niha xulasa muhim di vê qa meselê de ji me re giring e. Ku ev gencê Kurd, ev xortê Kurd, ji ber ku ez nikarim van pirtûka bişewtînim, ne ji ne destê min de şewata wa ye yanî, ne qerara min e, ne biryara min e ku ez van pirtûka ji wicûdê rakim. Îro ez rakim li ser enternêta belana, di mekteba de hene, fe ez nikarim veşêrim. Welakin giring e ku ez wî feqhê xwe, ez wî gencê Kurd ez xwedî bikim. We'ya wî ne goşyarî van gotina bibê, ev gotin fihmê van ulemaa ye, gotinin ne rast in, nabê bêne tetbîqkirin, ev ne tecerru'e li ser şerîeta Xwedê û Pêxember. Ev ne ev qet şerîeta Xwedê û Pêxember de nîne. Ez ê bi vî rengî ezan dikim ez gihame xulasa mewdû. Ez nizanim Ridwan tu dixwazê tişkî bêjê, tiştek sual hene ez cewab bidim yan em vî qederî em bisekinin eva du saet derbas bûn. Ez dikim em ê vê qederî bisekinin. Cezakumullahu xeyran ji her kesî re hate wadehkirin ji bo xatirê gojmir neyê gotin tu bêbextiya li ser fuqaha a dikî. Ava pirtûkê fuqaha ne hûn teamulê êdî. Hûn karin pê re bikin. Ey bulbulê dilşadî hela wer bike fîxan. Derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Gorîn te bikin cerg û dil û mêlak û himcan. Dengê te yî xweştir ji ney û nay û bilûr e. Sêhawaz e dengek ji sirra bayê siba ye. Hawîdî ji dengê xweşîna dehl û reza ye. Awê sisiya ji behna şemamok û gula ye. Lewra ku li dinê tu bi nav û çi meşhûr î. Karwanê me wa bi rêketî lê şevreş û tarî. Sermayên di reşkuliyê di berfê her dibarî. Bahoz e şelapek têne kurd ji her çar kenarî. Barê me welat e ey heval riya me dûr e. Çarhawir me diz û keleş in tevbûne dijmin. Me ji hev re diqefêlin ber bi ber heyf û mixabin. Qet çar û umîda me nemaye bilbilê min. Meydan e ji bo hirç û çeqel gurz û rezûr e. Meydan e ji bo hirç û çeqel rovî û keftar. Gorîn te me ey bilbil ji serdarê tu werxwar. Da teke mijûl bin bi xwe çend rojên di dijwar. Îro li me.